Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn, bansa Aceh, hana keucuali nyang tinggai di Aceh sebagai aneuk bansa nyang mengalami kondisi Aceh nyang langsung. Dan kemudian kepada bansa lôn nyang tinggai di luwa Aceh, nyang mungkin kondisi kehidupan nyang jiôh beda mungkin ngon bansa geutanyoe di Aceh, baik nyang lintas Sumatera, Batam di ujong, seluruh Medan dan seluruh jih, Pekanbaru dan seluruh jih, di Kerinci, tempat nyang sumber persatuan aneuk rantau di Kerinci, salam hormat dan mandum di Jakarta dan seluruh jih, di seluruh Nusantara, di seluruh nyang na di luwa Aceh. Dan kemudian al-khusus cit nyang tinggai di luwa nanggroe, mandum nanggroe hana lôn sebut saboh-saboh, peue Amerika, peue Australia, peue Denmark, peue Malaysia, Sweden dan seluruh jih. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum hana keucuali, nyang tuha, nyang muda, nyang carông that, nyang hana carông, nyang na peundidikan tinggi dan seluruh jih. Mandum, lôn ucapkan kru seumangat keu droeneuh. Dan kemudian al-khusus, teutap geutanyoe saleuem weueh até keupada aneuk para syuhada nyang geutinggai, dan mungkin inoe ka rayeuk mandum, dan keu para janda nyang uroe nyoe kiban posisi nyan mandum hana tatu'oh ban ka, dan kemudian keu TNA agam dan inong nyang mantong udeb, nyang sangat lôn weueh that até, nyang sangat lôn fokus haba nyoe keu droe-droe nyoe mandum, dan kemudian keu mahasiswa nyang mantong kritis, nyang mantong pike terhadap perjuangan, terhadap pike terhadap persoalan Aceh secara menyeluruh, dan kepada para ulama, ulama bansigom Aceh hana keucuali, semoga menjadi payung penerang keu tanyoe bansa Aceh, dan insya Allah tanyoe akan takunjungi kepada ulama, talakée irsyad dan isbat menyangkut dengan rencana geutanyoe untuk tapeugöt gerakan meusaboh droe teuh u Banda Aceh bak tanggai 26 buleuen 3 2021 nyan ka final. Jadi hana nyang beurubah-beurubah lé. Beupadub-padub droe teuh tahadir, sidroe teuh tahadir, mandum tahadir, mandum tanyoe beusepakat bahwa hana meucéh tapreh gob, nyoe beuhadir droe teuh mandum. Jadi bék preh-preh lé gob. Jadi haba lôn uroe nyoe hana lôn bahai nyang laén, ka padub boh video ka lôn bahai, nyoe tabahai konsolidasi untuk geutanyoe mandum, tapeukuat barisan geutanyoe mandum. Semoga tanggai 26 buleuen 3 2021 nyan ka final. Nyan jadi inoe takomando keu droe maséng-maséng, keu keuluwarga droe, keu syedara droe, keu rakan droe, keu ureuëng nyang memang jideungoe haba geutanyoe. Sampaikan geutanyoe taanggab mantong tajak u Banda Aceh nyan tajak meuramin sigoe. Atau lagée tapreh uroe raya sigoe. Uroe raya arti jih uroe besar untuk tatuntut keadilan. Uroe raya untuk tapeuleumah droe teuh bansa Aceh mantong na sebagai keukuatan rakyat. Jadi nyoe nyang peureulée lôn imbau, jadi bék teupeungaruh ngon haba-haba gob. Nyang penting droeneuh neuanggab mantong neujak maén-maén keunoe Banda Aceh. Peue meulayeue uroe nyoe, peue meulayeue singoh, kok jih beutôh tanggai 26 nyoe beujeuet saboh simbol rakyat Aceh mantong na. Nyan kiban cara. Jadi, hana ék tatuntut that gob teulalu le jak. Tapi tameudoa, karena nyoe apresiasi luar biasa dari seluruh wilayah, baik luwa nanggroe, dalam nanggroe, maupun di luwa Aceh. Nyoe mandum ka geusambot tanggai nyan. Tameudoa bék na halangan sapeue di maséng-maséng ureuëng geutanyoe nyoe, beutôh lagée hajat, bék tuwoe pun tameudoa bak Po teu Allah, beumandum geutanyoe até, pikeran, beu Allah keutok até geutanyoe bahwa kondisi Aceh uroe nyoe pasca 15 thon MoU sinyoe beutôi-beutôi kondisi, bukon lé kondisi bansa Aceh nyang jithèe oleh dunia. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe di Aceh. Jadi, geutanyoe nyoe hana pike nyang laén-laén, bèk panyang that tapike. Pike mantong, lôn jak keudroe, droeneuh jak keudroe, pakat syara, pakat ngon nyang kira-kira jeuet jak, bèk sampai na bahasa tu ka jak kah ilèe. Kèe kujak likot, kèe kunonton bak TV tu meunyoe le acara nyan, atau dan seterusnya. Nyan bèk na cara meunan. Pike aju langsung lôn kujak. Dan sipreuk bahasa tanggai 26 nyoe adalah bahasa meuramin uban Aceh. Bèk panyang that tapeugah haba, meuramin. Tapi nyang tujuan meuramin nyoe adalah makna nyang luwah that. Makna paleng luwah. Geutanyoe tameukumpôi, tapeupunoh ban Aceh. Agar beuna peurhatian pemerintah, beuna peurhatian para peutinggi-peutinggi GAM nyang ka lôn sebut-sebut nyan, hai ilèe lôn keucam. Jadi, uroe nyoe tamita solusi inoe. Nyoe keucam ka lôn piôh, bak dua boh video nyang ka lôn peugah haba nyan beu ka lôn phom. Berarti video nyang ka lôn tapeugah haba nyan kon berarti ta mundur. Hana mundur. Berarti uroe nyoe nyang peureulèe tu bèk lé tapike keu awaknyan. Ha, bèk lé tapike keu awaknyan. Bèk lé tapike keu ureueng-ureueng hana tem lé nyan. Bèk tapike keu aneuk-aneuk memang nyang lôn peugah memang aneuk-aneuk pengkhianat nyan. Nyang lôn peugah memang aneuk-aneuk, peue kheun, panglima tibang memang na dasar nenek jih nyan. Nyan bèk tapike lé nyan. Tapi bèk saling kheun-meukheun. Nyan teutap lôn bri himbauan agar geutanyoe beumeusaboh. Nyoe tujuan. Jadi tapeuleumah geutanyoe bahwa bansa Aceh mantong na. Kon bansa meucapu-capu dong gob. Bansa Aceh nyoe mantong na. Karena lôn kalon, dari ureueng nonton siaran nyoe sangat meningkat. Dari lôn kalon ureueng nonton setelah siaran sangat meningkat. Lôn kalon dari ureueng telepon-telepon sangat meningkat. Mandum wilayah luwa nanggroe, dalam nanggroe, mandum telepon lôn. Saboh di Jakarta na padub dua sit, mandum na telepon. Berarti na itamong mandum wilayah. Meunyoe lôn cek dari banyak penonton makin meningkat. Berarti telepon 30 ribèe. Na nyang 2 ribèe, na 1.500, na 2 ribèe, lé nyan 30 ribèe. Berarti meunyoe takali 30 ribèe nyang nonton, saboh HP sidroe, bisa saja na lhèe droe nyang nonton, lé nyan kemudian lhèe droe nyoe na ureueng peugah-peugah lom, berarti 30 ribèe tacok nyang maksimal, takali saboh handphone nyan na nonton lhèe droe untuk peugah bak ngon, peugah bak adoe, peugah bak syara, takali berarti ka na 90 ribèe droe nyang ka saban seumiki. Tapi lam 90 ribèe nyoe jeuet takoh padub persen sagai. Nyang cuak, aneuk cuak, nyan na padub persen sagai. Berarti nyang peureulèe tapeugah, insya Allah, penting niet geutanyoe deungon lillahi ta'ala, geutanyoe uroe nyoe adalah harus, masalah Aceh nyoe harus tanyoe inoe nyang pike, bèk lé taseurah bak awak-awak nyan, bèk taseurah lé bak awak partai, bèk taseurah lé bak awak nyang ka na lam pemerintah. Masalah Aceh nyoe harus dicok oleh ureueng Aceh keudroe, rakyat Aceh keudroe. Di sinan na ulama nyang hana tamong lam partai, di sinan na ulama nyang hana itamong dalam pemerintahan, di sinan na tokoh-tokoh masyarakat nyang mantong independen. Nyan keuh menjadi kekuatan rakyat uroe nyoe nyang beutôi-beutôi talakèe peutunjok bak ureueng-ureueng nyang ka na lam partai, bak ureueng-ureueng nyang ka na lam pemerintah, khusus jih geutanyoe talakèe tanggôp bak ureueng nyang cok damé hana tanggung jaweueb. Nyan neumat haba lôn. Jadi, geutanyoe rileks mantong bahwa nyang po Aceh nyoe bèk kira ata awaknyan, ata rakyat. Jadi, nyang peureulèe lheueh lôn peugah haba nyoe siat, lôn deungoe peundapat-peundapat droeneuh, peue nyang setuju, peue na neubi masukan, neutuléh beupanyang jeuet, enteuk neukirém bak inbox jeuet, bak WA lôn jeuet, lôn na lumbôi sabe. Bèk neulakèe-lakèe lumbôi WA sabe bak lôn. Asai ka neujeuet neulakèe lé, na wéh nomor WA lôn bak Facebook. Tinggai neupeugöt konsep yue. Ha, jadi, mulai uroe nyoe sampai tanggai 26 nyoe, beuka meusaboh, beuka le meusaho pribadi-pribadi, kelompok-kelompok dan grup-grup, nyoe menjadi saboh bahasa. Hai, tanggai 26 kan, buleuen 3 tajak meuramin keudéh Banda Aceh, tapeumacet Banda Aceh kali nyoe. Beuleubeh pada referendum. Na cara? Nyan takalon kiban bansa Aceh uroe nyoe. Peue mantong na bansa Aceh? Hah? Nyang pike teuhadap Aceh keunan ipike, tayue pike bagaih hana pike lé. Nyoe tapike keudroe tinoe. Maka di sinan keuh enteuk akan tapeugöt statement bersama. Nyoe enteuk akan tarunding statement bersama. Jadi, nyoe nyang peureulèe lôn peusampoe bak droeneuh nyoe, Semoga ureuëng-ureuëng peutinggi nyoe beuna keusadaran. Geutanyoe kon benci sabe lôn ulang. Geutanyoe hana benci keu peutinggi nyoe. Teutap lôn peugah, apapun awaknyan ka berbuat lagée jeuet droe, tapi keunyataan jih uroe nyoe ka bermain-main deungon MUI Helsinki, nyan keunyataan jih. Kajak cok jabatan, kajak meugadée-gadée u Jakarta, kon lé fokus untuk keupeuntengan MUI Helsinki nyan. Nyoe lôn boh cuntoh saboh nyang mudah that neuseumike uroe nyoe. Peue lôn boh cuntoh nyang mudah that neuseumike uroe nyoe? Umpama jih geutanyoe na peujanjian hutang piutang. Arti jih lôn nyang mutang atawa gob laén nyang mutang. Jadi teujadilah keuseupahaman untuk bayeue utang. Watée tapeugét utang, watée tapeugét peujanjian na ureuëng limong droe atawa 10 droe nyang jeuet saksi. Nyang keumudian blah déh meunan cit na ureuëng 10 droe jeuet saksi. Keumudian watée taseuleusaikan, hana lé ureuëng 10 droe jak. Jaklah sidroe ureuëng laén. Ureuëng laén nyang mungken lam anggota 10 droe geujak atawa dua droe geujak. Nyang lôn umpama nyang mudah. Watée jak, jak seuleusaikan nyan kon lé utang nyang disampaikan, ka peue laén, keupeuntengan droe. Malah peugah hai lah bék kabayeue lé utang. Nyan itu, peue utang-utang nyan. Meunyoe hana kée, pane na kuat ureuëng nyan. Nyan nyang teujadi meunan cit bak MUI Helsinki uroe nyoe. Poin-poin nyang nam pasal nyang teujadi di dalam MUI Helsinki nyoe, na poin-poin nyang keupeuntengan bansa Aceh, keupeuntengan nasional Aceh, tapi hana keupeuntengan pribadi awaknyan. Watée dijak negosiasi keumbali, kon nyang keupeuntengan nasional nyang dibahas, keupeuntengan pribadi. Peue keupeuntengan pribadi? Jabatan, péng, proyek, secara nasional. Beuna nyan watée tamong proyek keunan u Aceh nyan secara peue kheun APBN nyan, beuna keu awaknyan. Beuna hak awaknyan. Jadi ban dipeugah lé awak nyang teukheun jak damé nyan, kiban nyoe bék tapike lé peusoalan MUI nyan. Ikée mungken beuna péng, beuna jabatan. Periode nyoe kiban cara lôn beumeunang. Na cara? Nyang laén hana pike. Nyan syedara realita nyang teujadi. Nyoe kon fitnah, nyoe nyang teujadi. Pakon jeuet takheun meunan? Hai ka 15 thon. Peue haba-haba sot laju? Peue haba-haba sot laju ka 15 thon nyan? Sithon peurtama, lagée thon tagih utang, paléng dimeujanji hai thon keudua. Meunyoe thon keudua ka ureuëng-ureuëng taseupot keudeh. Ka meunan inti jih. Meunyoe hana ibayeue utang bak thon keudua, meunan cit MUI Helsinki. Meunyoe memang beutôi fokus keuhadab nyan, bék jak cok jabatan ilée. Bék diarobah sendi-sendi keukuatan ilée. Bék jak peububar keu power-power nyang memang diseugan uroe nyoe. Nyoe lôn bahas bacut lé. Nyoe lôn bahas bacut lé, beumeuri alasan beupeue watée tapeubuet nyoe. Nyang peunteng uroe nyoe, ata nyang ka lheueh lôn peugah, ka lheueh lôn peugah bak video-video nyoe. Dinoe, nyang peureulée lôn peusampoe baroe, bék mupake sama keudroe-droe, bék saléng caci maki sesama keudroe-droe, geutanyoe fokus uroe nyoe, tajak u Banda Aceh man sigom Banda Aceh, beuleubeh daripada referendum, uroe nyoe mulai uroe nyoe tamita péng keudroe teuh bacut-bacut. Tamita péng keudroe teuh bacut-bacut beuék tajak. Hana keumando gob, hana keumando. Tapi jeuet takeumando rakan-rakan. Miseue jih lôn na péng. Na péng bacut ék lôn po ureuëng miseue 10 droe. Lôn tanggong keu ureuëng 10 droe nyan. Peue lôn bri bu, peue lôn bri ié. Nyan meunan cara. Meunan cit ureuëng laén. Hai ék 10 droe, jak sidroe mantong. Peue jak ngon Honda, peue jak ék tangen, peue jak ngon tapak, peue ék, peue kheun, truk, segala macam. Gobnyan beutroh. Nyan lagée nyan, haba mukadimah phon. Nyoe barô dinoe tasiseh hello, tameuturi-meuturi, lôn baca WA droen. Beutôi Syeki, kru seumangat. Mayudin sedang nonton, kru seumangat, doa po mak. Beutôi, beutôi Syeki. Manok Ngalong, saleuem dari Pidie. Semoga sehat. Amin rabbal alamin. Terima kasih mandum. Nyoe ka ramé that ureuëng nonton nyoe. Kana nyoe sigoe tapeugah video, rak meujeuem-jeuem hana peue, kana eunteuk tapreh ureuëng-ureuëng tamong. Rak meujeuem-jeuem hana peue, kana malam hana tapeugah lé. Kana nyoe peureulée takonsolidasi, nyoe peureulée tapeusapat droe teuh, tameusaboh droe teuh. Cara jak kiban, ita nyang hana péng, berarti bék bak ureuëng nyang peugah-peugah hana péng, hana peue tajak, ngeukeuh nyoe, nyoe keu meunyeuk hana keu ini, nyan hana peue lé neuthat neupaksa keu ureuëng lagée nyan. Tapi teutap, sigoe lé neuduek neupeugah peue ka jak kah, nyoe ka jak jak. Ilôn saban cit, hana-hana péng dari gob, péng droe teuh uroe nyoe tamita cara beuék tajak Banda Aceh. Minimal siuroe simalam nyan beuna beuék tabiayai keudroe teuh maséng-maséng. Jadi, meunyoe nyan na, nyan sinan ka ta-eu, berarti keukuatan bansa nyoe mantong na. Meunyoe hana, bék jak peugah juang nyoe, juang jéh, nyan hana peue jak peugah yue lé. Kana nyoe mantong hak ék tagulong. Peue tagulong nyang leubeh-leubeh raya lom? Ha? Nyoe mantong han ék tapeugah bahwa keukuatan bansa ureuëng nyoe ka meusaboh. Ha? Ureuëng luwa, ureuëng dalam han ék pike keutika geutanyoe hana ta-eu lom beurgeurak. Ka lheueh 15 thon tabiarkan syedara-syedara lôn. Jroh, Masul Aulia, mantap. Masrul Honda. Ha, nyang keu lagée nyan Teungku, lôn watée ka lôn peugah, meunyoe kana nyoe teuh hana dua boh komunikasi, seupaksa lôn nyang peugah. Ha, meunyoe lôn hana peugah teuk, hana udeb peubicaraan nyoe. Ha, maka jih lôn lakée meuáh, lôn peugah-peugah haba nyoe lakée meuáh, di droeneuh nyoe teuk, tinggai neu-WA lôn, 08539513111, lhée boh sa likot. Jadi, eunteuk tinggai neupeugah, nyoe lôn Teungku, siap. Insya Allah lôn akan lôn mita cara. Tinggai nyan. Arti kamoe saboh nan. Ha, karena nyoe lôn hana jak koordinasi droen, hana jak komando droen. Cuman hanya sekedar sebagai perbandingan ka lôn teupeue bahwa bansa nyoe bakal le nyang trok. Ha, jadi bék lé meuharab-harab. Karena nyoe neukoordinasi keudroe maséng-maséng, neupeugot grup keudroe, segala macam. Tetapi ketika menyangkut dengan keamanan, dengan segala macam, nyan apabila na terjadi sipeue-peue untuk ditulak nyoe kehadiran bansa di Aceh, nyan berarti lôn jeuet lôn tanggung jaweueb dan na teuk syedara-syedara laén tameusaboh untuk saling tanggung jaweueb. Jadi kon bermakna nyoe keupeuntengan lôn. Kon bermakna nyoe na keupeuntengan pribadi, kon. Nyoe keupeuntengan geutanyoe maséng-maséng, tajak keunan meusaban-saban, nyan peumuphom. Jadi, hana peue jak protes. Meunyoe hana galak, bék jak aju. Jadi, hana peue jak kritik geutanyoe, jak keucam geutanyoe, hana peureulée. Ha, nyan hana peureulée. Jadi, nyang peureulée uroe nyoe adalah meurasa droe ureuëng Aceh nyang lagée lôn, wahai aneuëk para syuhada. Nyoe droeneuh ka rayeuk-rayeuk, beudôh. Meunyoe droeneuh meurasa hana keuadilan, meunyoe droeneuh uroe nyoe hana ipeureumeun, nyoe lôn haba nyoe lôn jak bela droeneuh. Haba lôn nyoe lôn jak peungon droeneuh, nyang barokon hana troh, nyoe kiban cara beutroh. Ha, meunan cit lôn, wahai aneuëk para ulama, nyoe lôn hei droeneuh aneuëk para ulama, seumoga droe identitas cucoe ulama nyoe beumantong lagée sot. Bék talo ngon peuzalem, bék talo ngon peunjahat. Ha, berarti lôn angkat maruah droeneuh saban-saban. Jadi bék keu lôn nyang neupeusalah. Ha, nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara. Meunan cit watée lôn hei, wahai aneuëk peujuang. Aneuëk peujuang berarti bansa Aceh nyang darah juang. Memang walaupun Aceh ka teupeugah juang, ju darah aju. Nyan bansa Aceh. Tapi meunyoe bansa lamiet, asai tapeugah lé tanyoe, na saja dihina tanyoe. Nyang tapeugah beutôi, na saja icaci maki tanyoe. Na saja, pai ka tajok lôn telepon, meunyoe na peue-peue ka peugah hai nyak tuha balon. Hai telepon, trap ituléh dia, tring lé. Peue maksud beuna mengganggu pikiran-pikiran ureuëng laén lom? Nyan tujuan jih. Nyan syedara-syedara lôn mandum. Jadi, kru seumangat Muhammad Arjuna, jroh Teungku Muhammad Arjuna. Lheueh nyan Afrizal, jroh. Saiful Teungku, nyoe mandum-mandum ureuëng aktif. Nyoe tanda memang beutôi-beutôi nyang hei-hei lôn nyan. Nyang lôn hei nyan darah-darah para syuhada nyan. Nyan darah-darah peujuang nyan. Ha? Nyan darah-darah para ulama. Karena bansa Aceh lôn peugah uroe nyoe, hanjeuet dihina lé gob, hanjeuet dijajah lé gob. Ha? Lôn peugah, hanjeuet tadeungoe peurintah bak bansa laén. Nyan mat basa lôn nyoe. Nyoe luwah bansa lôn beuneuteupeu oleh droeneuh. Tapi uroe nyoe geutanyoe hanya tabisa bergerak tajak meuramin u Banda Aceh, tajak tamasya u Banda Aceh. Seumoga beudieu oleh peutinggi-peutinggi nyang troh-troh pruet nyoe, ieu nak langsong ureuëng ka meukumpôi. Nyan nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh, kon keupeuntengan lôn. Ha, bék eunteuk neuhue keunoe, neuhue lé keudeh. Ha, nyan nyang peureulée, nyoe kheueh lôn peugét siaran langsong nyoe, seumoga aneuëk-aneuëk para syuhada beusadar. Bék ék jipeungaroh lé aneuëk-aneuëk peungkhianat nyang ka troh-troh pruet nyan. Ha, nyoe keupeuntengan droeneuh keu aneuëk para syuhada, nyoe keu TNA, TNA. Karena uroe le that TNA hana peusoe peureumeun, lôn peubeudôh seumangat ureuëng droeneuh. Peue neupeubeungéh lom keu lôn? Lôn peubeudôh. Ha, bék neujak sidroe neuh, hana ipeureumeun neujak sidroe, tajak ramé-ramé hana ipeureumeun. Bék neujak sidroe neuh, dipeugah ék pam ureuëng droeneuh. Weueh that até lôn, lôn deungoe nyan. Jroh, Sulaiman Ebi. Maulana peue, Maula Zikir dan mandum. Nyoe kheueh neusampaikan peue masukan-masukan neusampaikan. Ilôn nyang ka lheueh lôn bi haba padub-padub boh video, neusimak keumbali. Bila peureulée neunonton bersama, sigoe-goe bak TV lagée nonton bola demi kepentingan bangsa. Neuputa bak TV nyan, watée na ureuëng nonton, nyoe ban ka keujadian Aceh. Lôn tanggung jaweueb. Hana lôn, hana, sekedar lôn untuk kepentingan droeneuh, kepentingan bangsa teuh, kepentingan nasional Aceh teuh, sesuai lagée ideologi nyang ka geutanom oleh Teungku almarhum Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Ha? Damé meunang, prang meunang. Kon jak cok-cok damé, kon jak cok-cok jabatan inan. Nyan beuneuteupeu peue? Kon jak meuseunoh-seunoh duek inan bak sambong jaroe. Ha, nyan nyang peureulée. Saifuddin Jroh. Ha, jadi nyan keuh uroe nyoe nyang tujuan troh keudeh u peue kheun u Banda Aceh, ka lheueh lôn peugah baroe-baroe. Ha, lôn peugah lom inoe. Berarti saboh paket. Talakée peutanggongjawaban. Nyoe ka lôn peugah Husein, dipeugah keu Rasulun. Nyoe tapeugah lakée peutanggongjawaban bak Malik CS, Muzakir Manaf CS, bak Sinova, ha? Bak Sinova nyoe ka rayeuk ulée jih. Ha, nyan lhée saboh paket nyoe tapeugah nyoe. Nyoe talakée tanggung jaweueb, meuhana woe-woe bangsa lôn tinggai Banda Aceh mandum, beusajan awaknyan mandum. Beutinggai bak mes-mes, DPRA, tinggai na mandum. Lakée bu, lakée jih blah peureulée. Kon talakée, meusti nyan hak tanyoe. Kon tameugadée, nyan talakée hak tanyoe. Ha, jadi hana woe-woe lé. Hana woe-woe lé meunyoe hana saboh penyelesaian. Meunyoe hana saboh jawaban, hana woe-woe lé. Nyan cara nyang jeuet tapeugrak, Teungku, laén hana lé cara, Teungku. Bék na paksa lôn cara-cara nyang hana mampu lôn. Nyoe nyang lôn peugah bak droeneuh. Ha? Nyoe cara nyang efektif. Seumoga nasional jiteupeue, internasional jiteupeue, ha? Lokal jiteupeue, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe nyang peureulée. Jadi, mulai uroe nyoe, mulai baroe, mulai keu baroe, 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 ha? Neusaboh droe-droe sidroe hai neujak. Bék peugah juang nyoe, juang jih, ha? Peugah sidroe hai neujak, tajak ramé-ramé untuk kepentingan bersama, untuk kepentingan tapeuseulamat maruah bangsa. Hai neujak. Hai neujak bék jak peugah-peugah, jak bék jak teunak-teunak gob tu inan. Ha? Ha, jadi nyang meunan, meunyoe neujak keulompok, ka lôn peugah, ilôn hana urusan neumita péng, neumita péng untuk jak beusama, asai bék salah pakai. Sabe lôn peugah, na kadang-kadang ureuëng kaya han geujak, lakée beugét-gét, bék na paksaan. Meuwakili droeneuh, tapi nyang lôn harab peue kaya, peue gasien, peue muda, peue tuha, peue carông, peue bangai, peue TNA, peue masyarakat, jak maséng-maséng ju, hana jak harab bak gob. Masa han tajak saboh daerah mantong han tajak? Ha? Jak, hana jak harab-harab bak gob. Ha? Lagée nyoe udeb rumoh teutangga droe, hana tameugadée bak gob. Deumi aneuëk, deumi inong, ha? Deumi keuluwarga droe teuh, numpeue tapeubuet. Nyoe meunoe cit, nyoe deumi tanoh droe teuh, deumi bansa droe teuh, deumi ideologi droe teuh, syedara-syedara lôn. Peue nyang hék that bak neuseumiké bak jak? Ilôn deumi Allah, nyoe mandum biaya droe, hana peurintah gob sabe-sabe lôn peugah. Ha? Lagée jeuet droe, nyoe lagée nyoe nyang mampu lôn, lôn peugah secara langsung. Lôn peusaboh droe mandum lewat secara langsung. Kareuna lôn jak, hai lôn jak, jôh-jôh that. Harôh biaya ini, biaya itu. Minimal atu watée troh bak acara nyan lôn ék lôn jak, lôn pasti na di dalam kawan droeneuh. Hana peue na tanyong pat droe, pat ini, pat itu. Hana peue jak tanyong nyan. Tiep-tiep ka lôn peugah nyoe lôn na sajan droeneuh singoh. Ha, nyan pula. Penting awak droeneuh neususon keukuatan ureuëng droeneuh. Neususon laju, neususon laju. Ha, nyang bék neupake-pake. Lagée ka lôn peugah, neujak sidroe mantong pih jeuet. Ha, nyan lôn peugah. Hana peue jak pike gob jak. Jak sidroe, gob ijak, ijak, hana ijak bék. Ha, tapi dalam doa beujak. Ha, nyan mandum adalah deungon ridanya Allah. Ha, deungon nya saboh niet geutanyoe nyang jroh nyoe hana taba ateueh nan laén-laén, ateueh bansa teuh. Ha, bansa nyan na rakyat, bansa nyan na army teuntra, bansa nyan na aktivis mahasiswa, bansa nyan na ulama. Nyang lôn peugah bak droeneuh, bansa nyan na diplomasi luwa dan dalam, nyan bansa Aceh. Jadi uroe nyoe ban takheun bansa ka meucakup mandum. Ha, nyang sinan na TNA agam dan inong. Sinan na aneuk yatim nyang ka rayeuk. Ha, sinan na aneuk ulama, cucoe ulama. Sinan aneuk sultan, teungku, amphon, dumainan. Beudôh. Meusidroe. Hana lé di antara droe nyang peupeucah beulah. Baik nyang di Teumieng, lintas timu keu hana pun hana lôn seubut saboh. Sinan na Bireuen, na Sigli, na Pidie, na mandum, na Pidie Jaya dan seluruh Bireuen dan seluruh Pasè, apa, keu Lhokseumawe seluruh. Mandum, bék teuk ka tinggai saboh daerah hana seubut, ka hana seubut daerah lôn. Mandum saban, man sigom Aceh. Man cit Takengon, lintas teungoh. Lintas teungoh lom keudeh. Peue kheun Beunong Meriah dan seluruh jih. Dan meunan cit lintas barat dari Aceh Jaya, Meulaboh, Peue kheun Sabang dan seluruh jih sampai Aceh Selatan, Aceh Tenggara. Ha, nyoe mandum, nyoe tameusaboh droe tajak. Hai tajak bak uroe dari phon nyoe tajak mulai inoe tameurapat droe teuh bah peunoh Banda Aceh nyan. Nyan cara, hana lé cara syedara-syedara lôn. Ha? Nyan hana lé cara syedara-syedara lôn. Jadi bèk jak pakat muprang, jak pakat nyoe, jak pakat jéh. Ha? Nyang ék droe dilèe hai tajak, peugah lé muprang ini, muprang itu, tu nyang teujadi inoe. Ha? Nyan syedara-syedara lôn, ilôn hana lôn peurintah prang, lôn hana lôn peurintah meulanggar huköm, tapi lôn peurintah tanyoe, lôn peurintah droe lôn. Tapi neudeungoe droeneuh, berarti saban-saban tanyoe mandum. Tajak u Banda Aceh nyoe, ha? Untuk tajak teumanyong. Tanyoe punya hak tajak teumanyong. Ha? Watèe ka peunoh droe inan tu, nyan hom tadi. Ha? Beumuphom, syedara-syedara lôn, mandum geutanyoe. Uroe nyoe, awak-awak nyang ka troe-troe pruet nyoe bèk meunari-nari ateueh peunderitaan tanyoe sabe-sabe. Bèk dianggap tanyoe hana ék talawan lé awaknyan. Bèk kira tanyoe hana tapeureumeun lé nyoe. Ka tajok yue keu awaknyan peue-peue heuet yue. Ha? Ha, nyan nyoe nyang bèk sagai-sagai. Bansa Aceh, karakter bansa Aceh sabe lôn peugah, kon bansa lamiet. Ha? Kon bansa meulieh. Ha? Kon bansa deungoe peurintah gob. Ha? Ateueh dipeurintah seucara hana wajar. Hana deungoe. Hareuem. Hareuem. Nyan harus neumat, syedara-syedara lôn. Ha, jadi lôn deungoe droeneuh, Sarifudin Aidi, Wam Jaya, meunyoe hana lôn seubut kan lewat lakèe meu'ah. Bèk lôn hana lé komentar. Lôn kalon sagai. Jroh Saifuddin. Ka bèrèh. Makna jih, nyoe keuh neusambong bak syedara-syedara laén. Nyoe meumeujeuem cit hana lôn piôh. Bah troh lôn seunang lôn eu bansa lôn tamah ramè. Ha, nyoe beujeuet meusipreuk, beumeusipreuk, beumeusipreuk, beumeusipreuk bak syedara minimal. Bak adoe teuh, bak bang teuh, bak cupo teuh. Ha? Beutajak saban-saban. Bèk neupakat lé teupeugah hana péng, hana péng meunyoe, nyoe kana peugah-peugah meunan. Ha? Neubi peumahaman beugöt, bèk beungèh, nyan bèk that karat. Nyan kan kon darah tanyoe nyan. Ha? Kadang-kadang kon darah tanyoe nyan, nyan ka darah lam partai nyan. Ha, nyan ka darah awak-awak mita péng mandum nyan. Kon tanyoe hana peureulèe péng. Lam udép nyoe na peureulèe péng, tapi nyoe teungoh tapike untuk kepentingan bersama nyoe. Ha, nyoe watèe teungoh tapike kepentingan nanggroe teuh, bansa teuh. Uroe nyoe nyang ka diceumuca lé ureueng laén dum. Nyoe hana tabeudôh, nyoe dianggap peue nyang peubuet di Aceh ka, nyoe taharap bak si Malik. Hana, syedara, nyang ban ka keujadian di Aceh. Taharap partai, hana, syedara, nyang na ipike padub hak awaknyan. Ha? Ha? Batu batèe, padub ikah, padub ikèe, nyan hitung-hitungan leubeh lam kantor dewan nyan. Nyan nyang na, syedara lôn. Ha, jadi inoe tanyoe tapike keudroe, inoe hana lé pike, hana lé peumimpin tanyoe. Nyan kon peumimpin tanyoe nyan. Ha? Peumimpin tanyoe na kheueh lagèe Teungku Muhammad Hasan di Tiro, peumimpin tanyoe. Geukeureubeuen nyawöng droe, geukeureubeuen hareuta droe, geukeureubeuen keuluwarga droe deumi geupeugöt peujuangan. Nyan lagèe Alhamdulillah Teungku Abdullah Syafi'i. Nyan peumimpin tanyoe, nyan panglima tanyoe. Siap keureubeuen droe. Ha? Siap nyawöng keureubeuen droe, hana geupo sapeue. Ha? Hana geutinggai sapeue. Nyan peumimpin tanyoe. Kon peumimpin lagèe-lagèe inoe nyang dipike keu pruet droe, peukaya droe. Ha? Nyan nyang na ipike. Nyan kon peumimpin bansa Aceh nyan. Nyan beuingat oleh droeneuh syedara-syedara lôn. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah uroe nyoe. Maka jih uroe nyoe tapeuleumah bak donya, tapeuleumah bak nasional, tapeuleumah bak mandum ureueng bahwa bansa Aceh hanjeuet sagai-sagai dizalimi oleh siapa pun. Beu awak droe zalimi, beu awak droe jajah, teutap lawan. Nyan saboh kata, hana laén. Jroh Saiful Teungku. Tamong nyang ka lheueh deungoe jeuet, meuseu hana neudeungoe na keuneuk jak, bèk tinggai keureuja, jak aju hana peue. Ilôn cit ka lagèe droe, lam warong kupi lôn jak lagèe hana lôn piôh-piôh, neuci kalon ureueng nyang peunah duek ngon lôn. Nyoe keuh haba lôn sabe bak warong kupi. Na neuci tanyong bak teumpat lôn, lôn nyang jeuet sibagai narasumber. Nyoe keuh haba lôn sabe-sabe. Baik bak mahasiswa. Neutanyong lôn jeuet keu narasumber seucara nasional, nyoe keuh haba lôn neupeugah sabe. Neutanyong bak ureueng-ureueng luwa nanggroe, nyoe keuh haba lôn sabe neupeugah syedara lôn. Hana lôn peugah untuk keupeuntengan droe lôn. Hantom lôn peugah nyan. Nyan syedara-syedara lôn, beuneuingat oleh droeneuh. Bèk jak fitnah lom lôn. Hah? Di lôn hana peureulèe jeuet keu peumimpin droe sabe-sabe lôn peugah. Lôn kon ureueng nyang carông lôn peugah, tapi di lôn fokus, lôn weueh teuhadap aneuk bansa. Hah? Keupeue teuma carông that? Hah? Keupeue teuma sigala macam keutika jih hana ipike? Hah? Nyan nyang lôn peugah, lôn kon ureueng carông that, lôn peugah. Lôn kon ureueng nyang lagèe peumimpin-peumimpin nyang memang nyang droeneuh ikot. Lôn nyoe adalah ureueng nyang saban lagèe droeneuh, nyang weueh keu bansa, Nyang weueh keuh sibagai tanoh ié lôn. Ha, nyoe mungken nyang na darah bak lôn. Ha, nyan nyang na bak lôn, syedara-syedara lôn. Maka ilôn pat mantong, pat nyang lôn duek, nyan lôn peugah. Maka lôn peugah uroe nyoe, tapeuhareuem awak ék-ék di, untuk jeuet keu gubunur, jeuet keu bupati lewat partai politik, khusus jih meumandum partai-partai nyang ka na di Aceh nyan, hana keucuali. Nyan lôn peugah uroe nyoe. Oh, keucuali na eunteuk sosok-sosok, kareuna nyoe akan lewat, akan lewat, cit tanyoe hana tateupeue. Ha? Kareuna nyoe ada teujadi. Nyang peunteng geutanyoe tafokus nyoe. Ha, lôn peugah. Bèk eunteuk ka lheueh tapeugah pasal nyan, ka jak dukung independen. Nyan adalah teutap na lôn peugah sabe. Ha, nyoe teutap na bergulir nyan, geutanyoe mantong huköm Indonesia. Ha? Mak seunang hana seunang teutap na. Untuk tajak keunan ramé-ramé hai dayah kiban cara tabaikot. Ijok, ijok péng, ijok ini, ijok itu. Nyan tajak inoe ramé-ramé hana soe jak seumpama jih. Ha, nyoe keuh lôn peugah bèk lôn peuleumah lé jiwa droeneuh, beuseumangat. Nyoe nyang lôn peugah keu ureueng nyang hana seumangat. Keu ureueng nyang memang dasar lagèe nyan seumike. Meunyoe keu droe-droe ureueng nyang ka cerdas, ureueng na ileumèe, ureueng na lam peurgaulan, ureueng nyang ka teupeue cara udép nyoe di, kiban watèe pase Teungku Abdullah ngon pase Muzakir Manaf ka neutu'oh. Berarti nyoe ka neutu'oh mupham bahasa nyoe. Jadi bèk geutanyoe tok nyang jeuet tapeulaku adalah lakèe tanggung jaweueb bak si Malik Mahmud CS, bak Muzakir Manaf CS. Nyan nyang jeuet geutanyoe, laén han jeuet, meulanggar huköm teungku-teungku lôn. Lôn peugah droeneuh, nyan meulanggar huköm geutanyoe. Ha, nyan lagèe-lagèe nyan syedara-syedara lôn. Mandum syedara lôn, lôn peumulia, barô na peue dua, mandum nyang han jeuet lôn jaweueb, umpama jih neuteumanyong meugeunyi-geunyi dan seterusnya, kadang-kadang han jeuet lôn jaweueb. Ha, nyan hana peue lôn jaweueb. Inoe nyang sangat peunteng uroe nyoe keu syedara-syedara lôn nyang beutôi-beutôi ikhlas. Nyang beutôi-beutôi ikhlas dan memahami tentang kondisi Aceh uroe nyoe, nyang peureulèe berjuang bersama-sama, nyan nyang lôn peureulèe. Ha, dan na cit keu bansa lôn nyang hana muphom, lôn peumuphom. Mungken jih beutôi-beutôi hana muphom. Nyan pun nyoe keuh tujuan siaran langsung nyoe lôn peumuphom. Na cit kadang-kadang ureueng tanyoe nyang keucewa brat. Lôn peugah keucewa droe hana peucaya, bèk tapeugah peucaya gob laén. Nyoe pun peurlu tabri motivasi keumbali. Tapi keu aneuk cuak, keu aneuk Panglima Tibang, keu ikot peuncuak, keu ikot Panglima Tibang nyang dukung nyan, nyan dak tapeugah, tapeuet barangkapeue tapeugah, hai tamong lé. Malah nyang jipeumusoh argumen jih nyang meubuat tanyoe leumoh. Nyan beuneumat, nyan hana peue daya, hana peue tapaksa lé keu ureueng nyan. Ci neukalon teuk lewat bak-bak statement nyan, nyan neutanda, tapi hana neukheun, neutanda lam até meutoe. Oh, nyoe bijéh nyan, nyan jipeutoe. Tapi hanjeuet sagai-sagai neupeuleumah bak jih neusu nyan, neubalah WA jih atau statement jih nyan bèk balah, nyan akan karu, karena itu hana tateupeue nyang seusunggoh jih. Ha, nyang lôn peugah bunoe, nyoe nyang lôn ulang-ulang. Pakon lôn ulang-ulang? Bèk dipeucebre di biek-biek nyan dum. Ha, bèk dipeucebre nyang biek-biek nyan dum. Nyoe nyang lôn maksud pakon lôn ulang. Tapi bèk geutanyoe paké ngon biek-biek nyan. Sabe lôn peugah. Ha, bèk tapeucebre ureueng-ureueng lagèe nyan. Tapi meunyoe beutôi jih ureueng memang ureueng keucewa rek, tapi motivasi sama saban tu. Ha, jadi ka, nyan ka lheueh lôn peugah-peugah bak video awai, neuikutin. Ha, mita FB GAM, meunyoe YouTube hana bak lôn. YouTube na bak gob bak YouTube, neumita bak YouTube. Ha, jadi meunyoe nyang mantong na bak FB lôn, berarti mantong na, kadang-kadang hana lôn hapus. Karena le pemerintah bèk neuhapus. Ha, ban, le pemerintah hana lôn hapus. Ha, jadi nyoe keuh meunan. Jadi keu ureueng-ureueng nyang memang nyang darah, cit darah ka le that tamong nyang darah tuak nyan, cit dari bahasa statement ka meuri. Ha, ka meuri, tapi hanjeuet neukheun, tapi lôn peugah. Meunan cit nyang peugöt video nyoe, peugöt video jih nyan, nyan mandum bansa nyoe nyang peugöt, nyang kira-kira droeneuh seunang neudeungoe, nyang hana seunang bèk neudeungoe, bèk neukeucam ureueng nyang peugöt-peugöt nyan. Karena nyan langkah ureueng ka beurani untuk menyampaikan. Malah neutelepon, neupakat duek jok kupi, nyang hana jeulaih neutanyong beujeulaih. Nyan tinggai tu. Nya, jadi nyoe watèe panyang teungku. Tanggai 26, buleuen 3, 2021 nyang panyang, na keuseumpatan. Ha, droe-droe nyoe neumita péng minimal meuseumui di teumieng, padub ongkoh teumieng keudeh u Banda Aceh, mungken 200, 300 jak woe. Neukeumpôi inoe, bèk neumeurukok bila peureulèe, meunyoe memang hana cara. Neukeubah lé saboh rukok siuroe 10.000 atau 20.000. 10 uroe ka 20.000. Sibuleuen ka 600 bila-bila. Peue hai tajak, meunyoe memang na niet teuh. Ha, jadi hana peue tameulakèe bak gob. Hana peue tameulakèe bak gob. Di gob ka na hana. Ha. Oh, nyang tem bi dukungan, tem support beutôi-beutôi tanpa na embel-embel laén. Cok, karena nyan mungken até ureueng saban lagèe até tanyoe. Mungken buet cara, posisi gobnyan teumpat ka beda. Bisa gobnyan mungken lam pemerintah, tapi gobnyan memang nyan ka geupiléh Donya geuh nyan rot nan. Ha, tapi geuh nyan na keumudahan geujok lam peurjuangan, cok. Nyoe beucerdas. Ha, jadi nyang meunan cara, tapi nyang tujuan jih tacok nyan kon keuseumpatan tajak bloe nyoe tabloe jih keudroe teuh, tapi keuseumpatan nyoe tapeugunakan untuk beutôi tajak, karena mungkin jeuet tajak meugrôp, meuramé-ramé. Ha, nyan sabe lôn ulang. Ha, di lôn hana pernah lôn sebarkan rekening lôn, segala macam hana ilôn. Ilôn nyang kumita keudroe, kukiban cara beuék kujak. Tiep-tiep nyang ka lôn peugah nyoe beutroh Allah bi cara keu lôn. Beutroh kiban cara. Ha, seumoga lôn bèk na halangan sapeue. Khusus jih lôn beupanyang umu bri Allah. Sampai buleuen nyan mantong lôn beujeuet panyang umu hana meudaleh. Nyan ban syedara lôn. Sampai beuseusai blah peureulèe Allah neupanyang umu. Nyan ban lôn peugah. Jadi hana peue jak pike keu lôn keunoe keudeh lé, nak hue keunoe, nak hue keudeh. Nyoe kan peurjalanan udép geutanyoe mandum na interaksi keuh. Ha? Na peurtemuan ngon nyoe, na peurtemuan ngon jéh, na peugah haba ngon nyoe, na peugah haba ngon jéh. Tapi uroe nyoe haba nyang tapeugah nyoe hana urosan ngon po nyoe ngon po jéh, tapi nyoe urosan bansa teuh. Nyan mat basa lôn. Bèk jak hue keunoe, jak hue keudeh. Nyoe teungoh tapeugah adalah nyang peureulèe tatalakèe tanggung jaweueb keu si Malik, keu Muzakir Manaf, keu Nova, uroe jih peumimpin gubunur uroe nyoe nyang ka meunari-nari, hana lé jalan konsep nyang beunar, hana lé dihargai TNA dan agam dan inong, hana diboh yum keu aneuk-aneuk yatim, malah dijok péng-péng keu geuho na galak droe idum. Ha, nyan hanjeuet han tateurimong na peumeurintah inan. Memang nyan ka peumeurintah Indonesia. Tapi nyoe talakèe tanggung jaweueb, nyan nyang jeuet. Ha, meunyoe jih hana cocok, tapeutreun, nyan jeuet. Hana meulanggeh. Karena nyan na keukuatan rakyat. Keukuatan rakyat berkumpul, bersuara, dilindungi oleh hukum Indonesia, dilindungi oleh hukum internasional. Hana peue khawatir. Jadi nyang bèk itu melanggar hukum, lôn peugah taba ini, taba itu. Ha? Nyan nyang bèk. Ha, jadi meulayi uroe nyoe lôn peugah, nyoe neupahami, bèk salah langkah, bèk salah cok sikap. Nyang lôn peugah nyan neudeungoe, meunyoe neudeungoe. Nyang hana lôn peugah, bèk na pike keu peurintah lôn. Nyan adalah kadang-kadang até neupike keudroe neuh, kadang-kadang salah. Ha, nyan lôn peugah bak droeneuh. Maka jih nyoe nyang ka tasusun beusama nyoe, sepakat beusama nyoe nyang neuikuti ilèe. Bèk leubeh-leubeh that ilèe. Ha? Udép nyoe, donya nyoe mantong panyang keu Allah. Tanyoe mantong panyang peujuangan nyoe, bèk tapeuhabéh siuroe aju. Nyoe peureulèe lôn peugah. Syedara-syedara lôn, Cik Nasir, ha, Nasir. Ha, Cik Nasir, nyak putéh, walaupun hana habéh lôn baca tulisan droeneuh, ha, tapi lôn seubut nan mantong, nyak putéh, Cik Nasir, kru seumangat, kru seumangat. Lôn sambil meurukok. Rak sijeuem dua jeuem pih lôn peugah haba nyoe. Bak nyoe hana lé meucrét-crét rukung ka lôn peugah padub boh video. Peusoalan Aceh ka lheueh lôn peugah padub boh video. Nyoe teungoh tasusun keukuatan rakyat inoe. Seumoga beusaboh kheun. Ha, kiban lagèe nyang ka lôn peugah, neuulang bak video, meunyoe ka lewat ban neutamong, peue nyang lôn peugah nyoe neubuka lagi, karena hana lôn hapus. Jadi bèk até takomen, até tacok sikap, kon berdasarkan hasil taseumike lé, hasil tasimpulkan lé, peue makna dari haba-haba nyan. Ha, bèk asai ka peugah lé su. Ha? Asai ka na bacut peue nyang geuteumé kureueng paih trap aju. Hana ka simpulkan. Nyoe tujuan tapeugah nyoe beunalah beucerdas geutanyoe, beucarông geutanyoe, beumuphom geutanyoe. Ha, bèk galak that keu ureueng nyang peubeudôh seumangat nyan lé tatran. Nyan ban. Tapi hana peue cuba untuk pribadi lôn. Beurangkasoe jih jak tran lôn han keumah. Ha, insya Allah kon keusombongan. Insya Allah, Allah na di ateueh geutanyoe. Di ateueh segala-gala jih. Hana peue khawatir. Kun fayakun keu Allah. Hana soe ék halang. Ha? Nyoe nyang peugah bak droeneuh. Maka, nyoe insya Allah akan takunjungi ulama-ulama mandum. Tajak peusampoe reuncana geutanyoe. Ha? Keucuali singoh ka geularang oleh ulama. Ka gini, nyan mungkin bisa saja. Karena nyan hanjeuet han tadeungoe teuh ulama syedara-syedara lôn mandum. Tapi tameudoa bak Allah. Ha? Beumemang Allah keutokkan hati ulama, bahwa nyoe adalah bansa, rakyat nyoe teungoh berjuang untuk kepentingan, untuk memperkuatkan akidah di Aceh, bèk hanco dipeuhanco deungon konsep-konsep inoe. Nyoe keuh seumoga ulama beuna keuh saboh peue kheun bisikan dari Allah, seumoga nyoe beuna dukungan dari para ulama. Nyoe tinggai teuk. Tapi ureueng droe hana peue na pike. Sidroe nyang neupike keudroe neujak ilèe. Tanggai 26 nyoe hana tarobah, keucuali memang ka lôn peugah bunoe, ulama brat that geularang han geubi sigai-gai macam, nyan mungken barô tapike ulang. Tapi insya Allah lôn yakin ulama akan geurestu ateueh buet nyang göt. Nyan deungoe. Jadi bék na keucam-keucam para ulama. Bék na segala macam syedara-syedara lôn. Alah jeuet. Di lôn nyoe hanya sekedar lôn bi masukan, lôn bi himbauan. Oh, tapi ureuëng droeneuh neutuoh kheun keu nyoe, neutuoh kheun keu, meunurot droeneuh, berarti droeneuh tanggung jaweueb. Jadi geutanyoe ureuëng laén bék tacampu-campu. Ha, ban, bék tacampu nyan. Oh, pakon hana bela ulama? Geutanyoe kon hana tabela ulama, mandum taharus wajéb tabela ulama. Tapi ketika kadang-kadang na saboh situasi, na saboh situasi yang menyampaikan oleh pihak na pikiran droe, ka keuh bangunan. Geutanyoe hana peureulée sampai geutanyoe harus saling mengecam lom inan. Tameudoa ketika nyan salah, semoga beusadar. Nyan mantong tugaih tanyoe. Bék lé kana nyoe sesama droe teuh akan terjadi pecah belah. Kon tanyoe hana weueh keu ulama ketika na ureuëng kecam keu para ulama. Mungkin gobnyan kecam keu ulama nyang kiban. Geutanyoe hai tajangkau nyan. Ha, maka ilôn hana lôn bahas, tapi roh lôn bahas bacut. Nyan ilôn hai lôn jangkau syedara-syedara lôn. Walaupun lôn nyoe adalah aneuëk daripada Abi Sulaiman Syeki ureuëng po pesantren. Arti jih lôn teupeue bacut-bacut tentang agama. Tapi lôn hanjeuet lôn tamong ranah agama. Karena lôn han sép iéleumé tentang nyan. Nyang ba ilôn meunyoe hana sép iéleumé tentang umum, tentang dunia, nyan mungkin ka beda lom. Ha, jeuet takih meunoe, takih meudeh. Tapi meunyoe urusan ngon agama, ngon urusan memang tuntunan-tuntunan nyang ka berdasarkan hadis dan Al-Quran, tapleset meunoe, tapleset meudeh, lôn hana lôn jeuet, syedara-syedara lôn. Ha, maka jih lôn hana lôn tamong ranah nyang lôn kira-kira hana mampu. Tapi nyang lôn keuneuk tamong uroe nyoe himbauan kepada aneuk bansa, jak u Banda Aceh mandum. Jak u Banda Aceh. Beurapat droe beunai Banda Aceh mandum. Sasaran jih, tameurapat droe dilée bak istana wali nyang ka dibangun nyan, nyang ubé raya nyan. Tafungsikan di tanyoe, nyan hak po rakyat. Tafungsikan di tanyoe. Ha, atau singoh bri teupeue, berarti nyoe keinginan rakyat meunoe oleh istana, kon untuk nyang meuseunang-meuseunang dalam istana nyan. Tapi dipike nyan teumpat sentral, lagée lôn ka lôn peugah nyoe. Sentral berdiskusi, sentral untuk musyawarah tentang Aceh nyang ka icok MoU. Kon jak musyawarah tentang jak peubloe nyoe, jak peubloe Aceh. Kon nyan musyawarah. Musyawarah selesaikan secara adil, secara beutôi-beutôi. Meunyoe han ék, berarti jok keu gob. Bék kuasai monopoli sidroe mandum, jabatan keudroe mandum. Ha? Sementara droe hana mampu. Nyoe nyang peureulée peugah syedara lôn. Jadi, kru seumangat keu droe mandum, baik nyang setuju hana setuju, mandum lôn kru seumangat. Lôn teupeue lam ulée droeneuh, meunyoe droeneuh bansa Aceh, pasti uroe nyoe neungoh alami peue kondisi Aceh uroe nyoe. Neungoh alami, keucuali memang droeneuh ka jeuet sebagai memang darah aneuk cuak. Dari lahé, ya, geusuntik darah cuak, nyan hana akan beurubah pikeran droeneuh. Pasti neubela cuak-cuak nyan atau ureuëng-ureuëng nyang dukong para pengkhianat. Nyan lôn peugah bak droeneuh. Maka lôn hana lôn kheun keu droeneuh. Neulewat laju lôn hana lôn kheun. Hana lôn kheun sagai. Nyan ban lôn hargai keu droeneuh. Kadang-kadang droeneuh hana muphom. Kadang-kadang droeneuh memang keucewa brat. Kadang-kadang droeneuh memang kon ureuëng dukong pengkhianat. Tapi droeneuh uroe nyoe teungoh keunong psikis, secara psikologis droeneuh ka keucewa raya that-that. Sang-sang bék tapeugah gob laén droeneuh hana peucaya. Pakon lôn ulang-ulang nyan? Seumoga aneuk-aneuk bansa nyang lewat nyoe beumuphom. Beumuphom. Meunyoe droe kon aneuk cuak, meunyoe droe kon peungikut cuak, dirubahlah sikap bacut. Bék langsung meunyeurang keu ureuëng-ureuëng nyang teungoh peugah untuk göt. Ha? Untuk peugah nyang beunar. Ha? Nyan. Memang uroe nyoe kadang-kadang teupèh hi tapeugah keu si Malik, karena na iteumé péng bak si Malik nyan. Tapeugah keu Muzakir Imam mungken teupèh hi, karena teumakot hi hana meuteumé lé jatah ié kupi, hana jatah lé bucok uroe. Ha? Nyan ban sikap aneuk bansa nyang memang dasar memang kon aneuk ureuëng nyang tapeumulia nyan. Bansa Aceh adalah bansa nyang mulia. Ha? Mandum geutanyoe adalah raja, hana jiteurimong peurintah bak bansa lagée. Aceh mandum aneuk raja, raja, lôn tuan, raja, nyan mandum tuan droe teuh. Bék taseumah gob ateueh keusalahan. Ha? Deumi tateumé nyoe taseumah. Ha? Nyan nyang bék syedara lôn. Maka jih lôn ulang-ulang nyoe di dalam siaran langsung nyoe. Seumoga ureuëng-ureuëng nyang beutôi-beutôi nyan memang bansa teuh, tapi hana muphom lé ka, ha, beusadar tabi peumahaman nyoe. Atau memang bansa teuh uroe nyoe memang keucewa brat, maka uroe nyoe tabi motivasi. Tapi sabe-sabe lôn peugah, meunyoe nyan dasar cuak, meunyoe nyan dasar aneuk pengkhianat, atau meunyoe nyan dasar teungoh diikot pengkhianat, nyan rak tapeugah barangkapeue teutap iteubiet su jih, su nyang beutôi-beutôi sangat hana mat tadeungoe lé tanyoe. Nyan ka puih jih. Ka puih jih, ka lheueh peugah nyan. Ya, nyan meunan syedara-syedara lôn. Jroh Ilham, Jroh Putra Nyak Putéh, Din Masrel, kru seumangat droen mandum, kru seumangat. Ha, eunteuk nyang kureueng-kureueng, neupeugah bak peue kheun, inbox atau bak WA, lôn na lôn titip, lôn kon ureueng seupôt. Lôn ureueng jeulaih, lôn ureueng Aceh. Hai syedara, hai syedara lôn, lôn umu lôn ka 55 thon. Arti jih umu-umu lagèe kamoe nyoe ka meuteupeue peusoalan Aceh. Hah? Ka meuteupeue kiban peusoalan nyang geupeugah lé wali, kiban keuinginan wali nyang keureubeuen ureueng dum nyang ka mupeue bak kamoe. Jinoe meunyoe pasca fase Teungku Abdullah Syafi'i, ka beda lôn peugah. Nyan Abdullah Teungku peue kheun Muzakir Manaf nyan, nyan dari awai ka beda geurakan jih nyan. Lôn peugah, tapi uroe nyoe geutanyoe han ék tapike leupah that, meunyoe ék tapike talakée tanggung jaweueb sibagai aneuk bansa. Nyan nyang penting. Bah nyang teupeue lé droeneuh. Na ci bayangkan, ka lheueh lôn peugah bak video, hana peureulée lôn ulang-ulang. Ka lheueh lôn peugah, nyan adalah peurdamaian nyang hana lazim. Nyan peurdamaian berarti ka ipeubloe. Ka lheueh lôn peugah, nyoe peurdamaian memang hana lé untuk keupeuntengan nasional bansa Aceh. Nyan ka lheueh lôn peugah meuulang-ulang. Nyan jeuet neudeungoe-deungoe, bék lôn ulang sinoe, sinoe tok tapeugöt konsolidasi. Ha, meunyoe na peurtanyaan, peue eunteuk masalah konsolidasi, jeuet neutelepon. Ha, meunyoe na sigala macam peureulée nyang meunyangkot deungon geutanyoe tabeurangkat keudeh, ha, nyang meunyoe biet hana lom ék, hana ék neupahami, neutelepon lom. Nyan ilôn nyang jeuet lôn bri. Tapi neuingat, lôn kon peumimpin droen. Lôn nyoe kon keumando droen. Lôn saban lagée droen. Ha, ingin saban-saban tajak. Ha, nyan ingin saban-saban tajak u Banda Aceh, ha, tajak meurapat sinan lagée Rabu Abéh, lagée peue kheun uroe, peue kheun, lagée meuramien, lagée tamasya, ha. Ha, jadi tajak meusigoe. Jadi teumpat tamasya nyoe tajadikan Banda Aceh teumpat tamasya, tamasya rakyat uroe nyoe. Teumpat jih na kheueh bak meuligoe wali. Nyan gunong nyang paleng rayeuk inan tajak dong. Ha, nyan gunong uroe nyoe nyang bék sampai peuhanco habéh lé awaknyan. Nyan tapeuseulamat, hai tapeuseulamat mandum. Nyan syedara-syedara lôn nyang peureulée lôn peugah. Ha, jadi nyan kheueh nyang peureulée dalam konsolidasi, dalam haba siaran langsung lôn nyoe, ha, teutap di lôn, teutap lagée peundirian lôn. Han akan lôn teurimong peurintah dari bansa soe mantong. Ha? Keutika bansa nyan meumeurintah geutanyoe untuk meuzalimi bansa, han sagai. Nyan ingat, syedara-syedara lôn. Ha? Jadi bék meucampu-campu tak di gara-gara ureuëng nyan dum. Ha? Inoe bansa Aceh neukira na 5 juta leubeh. Ha? Na 5 juta atau sekitar jih. Inoe nyang mangat limong droe ureuëng, syedara. Malah 10 droe ureuëng kadang-kadang. Paleng le 30 droe ureuëng. Na ci bagi, padub na ka perbedaan kesenjangan sosial. Ha? Nyang laén udeb di garéh keumiskinan. Ha? Nyang laén hana yum teuh, geutanyoe jak meugadée-gadée bak awaknyan. Na yum. Meunyoe nyoe tabiarkan laju, nyoe, nyoe tabiarkan laju, sang-sang akidah-akidah teuh akan gadôh bacut. Nyoe neuingat, meunyoe lagée nyoe. Nyoe uroe nyoe mantong han ék digoyang akidah teuh. Tapi bak saboh watée meunyoe nyoe tabiarkan laju, syedara lôn, kon seukeudar peue, ideologi, akidah ideologi hanco. Ideologi nyoe ideologi Aceh Merdeka habéh. Inoe akidah keislaman teuh bisa saja akan habéh tu. Meunyoe nyoe hana tapeuseulamat. Tapi meunyoe nyoe ék tapeuseulamat, mandum ideologi akan keumbali. Syedara, kiban? Na seunang até, na saboh keupuasan. Adak tawoe bak Allah, puas tu. Tatinggaikan cuco tu, ya. Na keuh saboh peugangan untuk menyelamatkan bansa tu, tanoh ié tu, bahasa tu. Na ci deungoe, dinoe di Aceh. Kiban ka hanco dari segala aspek. Agama, budaya, malah geutanyoe bahasa droe, bahasa ibu droe teuh uroe nyoe hana jeuet lé praktek secara langsung. Malah ka meungom-ngom watée tapeugah haba bahasa Aceh ka ureuëng gasien ya. Hana teupeue bahasa Aceh nyoe bahasa setara di Eropa. Bangsa kaya nyan, bahasa kaya nyan, bahasa ureuëng Aceh. Gohlom na nanggroe laén awai nanggroe teuh nyoe lé. Bék ya peuéléh basa geutanyoe. Nyoe nyang teujadi, syedara. Nyoe hana peubagah-bagah tapeuseulamat. Hah? Nyoe tinggai rakyat teuk nyang, syedara, nyang mampu menyelamatkan kondisi nyoe. Nyoe taseurahkan bak awak nyoe, makin bergulir periode. Hah? Makin abéh teuh. Hah? Kiban di lôn sabe teupeugah, weueh that keu TNA agam. Asai ka lôn peugah keu awaknyan, ka weueh that lôn. Asai ka lôn peugah keu aneuk yatim janda lôn, weueh that lôn. Maka lôn himbau, wahai aneuëk-aneuëk para syuhada, bék neuikot lôn. Bék neuikot lôn, tapi neuikot su lôn, himbauan lôn neuikot neudeungoe. Bék dipeungaroh droeneuh. Lôn hana lôn ikot. Setiap statement lôn hana lôn ikot lôn. Tapi neuikot kheueh su-su lôn nyang untuk keupeuntengan droeneuh. Neuikot keupeuntengan bansa teuh, lagée ureuëng syiek droen ka lheueh peujuangkan keu keureubon nyong. Syedara-syedara lôn. Nyan neuikot. Lôn bék neuikot, lôn manusia, lôn ureuëng nyang hana iéleumé, nyang manyang that. Tapi lôn fokus deumi untuk keupeuntengan bansa. Ha, ban. Lôn nyoe fokus keu droeneuh nyoe, bék sampai até lôn tinggai donya nyoe. Hana keuh saboh nyang jeuet lôn keubah untuk keupeuntengan bansa lôn. Hana, nyoe lôn khawatir, maka lôn peugah nyoe, apapun resiko. Umu lôn 55 thon nyoe, kon umu ka treb that mantong udeb. Tapi awaknyan hana ithée droe dum, nyang ka tuha-tuha dum, mantong ilet-let harta dum, mantong ilet-let jabatan dum. Nyan nyang teujadi uroe nyoe, syedara-syedara. Lôn sadar, lôn hana peureulée neubi jabatan keu lôn. Hana peue lôn, nyang peunteng mandum keumudian singoh ka meusaboh droe teuh mandum, soe-soe nyang cok jabatan untuk keupeuntengan bansa, silakan, asai jih mampu. Silakan, asai jipike untuk keupeuntengan bansa teuh, silakan. Hana meudaleh. Nyan syedara-syedara lôn nyang peureulée lôn bithée teuh. Mandum Airi Aceh, mandum lôn lakée meuáh. Lôn han jeuet sagai-sagai lôn peugah peulan-peulan, han jeuet lôn bi peue konsep, kareuna lôn nyoe kon peumimpin. Han jeuet lôn peugah kiban nyang harôh tapeurbaiki ini, peurbaiki itu. Jeulaih hana cara laén, keucuali simbol keuhancuran nyoe hana tapeugadôh ilée. Simbol keuhancuran nyoe hana tajatuhkan ilée. Simbol keuhancuran nyoe hana tagésée ilée. Tapeuwéh ho laén bah iduek ureuëng nyang mampu. Meunan cit wali, bah geucok di ulama, taseurahkan Aceh nyoe keu ulama mantong. Peue nyang kheun ulama? Hana istilah brôk ulama. Ulama insya Allah mulia. Hana istilah brôk-brôk ulama, hana istilah nyan. Sigot-got ulama tapeugah. Paléng got ulama, hana nyang laén. Memang nyan ulama adalah waris Rasul. Jadi nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn maju. Jadi keutika kondisi Aceh geutanyoe hana pat lé, hana pat lé tamat, hana pat lé tamat, berarti tajok keu wali Allah adalah ulama. Nyan inoe tajok dah. Nyoe lôn nyang lôn inginkan dan mungkin tanyoe mandum tainginkan. Wali hana cocok si Malik. Ci hana jeuet sapeue nyan. Hana cocok, kareuna jih jeuet keu wali nyan, kareuna ipiléh lé PA. Akhé jih jeuet keu wali PA. Ijak-jak ngon wali, jak ubat Jakarta, jak keunoe, ngon dua itu. Kareuna nyang piléh jih. Hana ipike untuk keupeuntengan bansa. Peue keuh na jih sibagai iéleumé nyang beutôi-beutôi layak jeuet keu wali? Hana. Peue keuh iéleumé beuet, iéleumé agama, iéleumé astrologi, iéleumé keuacehan, bahasa Aceh jih? Kiban jeuet tayue suson teuk kata su-su dalam bahasa Aceh nyang göt. Seumeuntara nyan wali jipeugah teunan Aceh. Seumeuntara bahasa Aceh hana jeulaih. Ilôn pun hana jeulaih, masa ilôn hana jeuet keu wali. Ilôn hanya meuhimbau mantong. Nyoe neuanggab lôn lagée nyan cit umpama jih. Lôn hana peugah droe keu wali. Lôn hanya meuhimbau, lôn manusia, kareuna lôn ubit that iéleumé. Maka lôn jok lôn peugah keu ulama mantong. Meunan cit Panglima Muzakir Manaf jok keu panglima laén nyang punya karakter, nyang punya keberanian, nyang punya wawasan. Seumoga ék geuseuleusoikan peusoalan MoU nyang hana lam ulée lam até geuh, tok jabatan, tok peusaho péng. Nyan jok keu lagée karakter Teungku Lah. Jok. Bék ta, nyoe tanyoe memang ka harok disinan, memang han jeuet lé tarubah lé, cok, hana meudaleh, tapi gob seurahkan. Nyang kon posisi tanyoe jok keu gob. Ha, ban. Jadi nyan maksud lôn. Jadi bék meulapék-lapék inan laju, inan laju. Keu gob han jeuet keureuja, tanyoe han jeuet takeureuja. Inoe na jibayangkan, awak selesaikan MoU Malik Mahmud sidroe, laén hana. Ka sabe lôn peugah. Kiban jak selesaikan MoU Helsinki nyan? Até jak selesaikan perjanjian, kon perjanjian nyang peureulée peugah, nyang laén. Nyang laén, asai ka na péng, ka jeuet droe nyan. Asai ka na jabatan, ka jeuet droe nyan. Nyan nyang lakée dukong droe. Kon jak dukong kiban cara nyoe butir-butir nyang ka lheueh meujanji nyan disaksikan oleh Eropa. Harus wajéb selesai setuntas-tuntas. Geutanyoe na kerangka nyang penyelesaian nyan, na peunanggung jawaban penyelesaian nyan. CMI, ha? IMM. Nyan adalah ureuëng nyang mengumpul peue-peue nyang hana lagée maksud dan tujuan daripada damé hana teucapai, sampaikan bak CMI. Tapi uroe nyoe mandum nyan lembaga nyan hana lé. Tok tinggai Malik. Karena nyang dijak kon masalah MoU nyang peugah. Awak-awak internasional nyan awak-awak beutôi-beutôi real ada peugah haba. Meunyoe masalah nyoe taselesaikan masalah perdamaian, bék jak peutamong masalah laén. Ya, awak nyoe hanjeuet, disaksikan lé internasional itu peue porok jih. Ha, nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Maka dihapus, yue po ni, jak di balik u nanggroe droe keu masing-masing. Nyoe adalah kamoe ka damé, ka seb inoe mantong. Asai kana gubernur, ka jeuet kamoe. Gubernur Doktor Jenny kana gubernur, Irwandi kana gubernur, Muzakir Manaf ka jeuet keu waki, Muzakir Manaf ketua partai, Muzakir Manaf ketua Kadin, ka jeuet jih inoe mantong. Hana jak pike. Meunan cit tingkat bupati, ka Abu Syik kana bupati, Sarjani kana bupati, mandum ka lheueh, ka jeuet inoe. Nyan inoe teuma peureulée takeureubeuen ureuëng 20 ribée. Hana tunjuk. Lôn han kuteurimong nyan. Nyan syedara-syedara lôn mandum. Han kuteurimong ilôn. Sidroe ilôn akan lôn bergerak. Nyang teutap lôn han kuteurimong nyan. Nyan zalim that keuh. Nyan di ateueh peunjajah keuh. Huh? Nyan lôn peugah abang. Maka ilôn lôn. Pai lôn hana lé lôn peugah, ka lheueh na bak video. Kutakot teuk na ureuëng-ureuëng barô peue geupeugah teungku nyan. Geupeugah nyoe peugah jih, hana geupeugah peue tujuan, hana geupeugah alasan pakon. Nyan keuh roh lé lôn ulang lom. Padahai ka lheueh na bak video, kon tinggai lôn peugah, meunyoe ureuëng positif tu, hai, neutulông nonton video lôn nyang ka lewat. Ka lheueh lôn peugah nyan. Kon jeuet lôn peugah nyan. Tapi teutap nyan ban peurasaan lôn, lôn jaga peurasaan bansa lôn. Huh? Lôn jaga peurasaan bansa lôn. Lôn ulang lom. Ha, jroh teungku. Dedi Saputra. Lheueh nyan Misbah, lôn pun teuk nyang droen peugah hana lôn peuteupeue, nan teutap lôn seubut. Nasir, Muasir peue. Maklum nyoe, geutanyoe ka tuha, hana jeulaih bacaan jih. Ha, Dedi Saputra, Misbah, Sanggi, Sangge peue. Ha, dan seterusnya. Syedara lôn, lôn saleuem neuingat bahasa lôn. Lôn peumulia droeneuh, baik nyan ureuëng nyang memang seupaham, nyang hana seupaham, malah nyang aneuk peungkhianat, para cuak nyang dukung peungkhianat, teutap lôn peumulia. Apalagi nyang ka seupaham, ha? Nyang ka seupaham, nyang saban pikeran teuka, nyang saban meumahami ka, brat that lôn peumulia. Brat that lôn peumulia keu droeneuh. Nyoe keuh aneuk-aneuk bansa lôn uroe nyoe. Hana meucéh mandum bansigom ka tateupeue uroe nyoe. Kareuna gob na keureuja hai ijak. Tapi kali nyoe lôn peugah, meunyoe memang teungoh neukeureuja, neutinggai keureuja siuroe nyan atawa dua uroe. Neutinggai. Singoh teungoh ka jeuet taulang lom. Ha? Nyan untuk tanggai 26, syedara-syedara lôn. Nyan momentum. Uroe adalah uroe nyang sangat bersejarah di masa indatu tanyoe. Na kheueh disinan adalah maklumat prang dari Belanda, nyan pat sumber phon nyang membuat Aceh nyoe lagée nyoe. Ha? Hana itong jaweueb oleh Belanda. Nyoe nyang peugah bak droeneuh. Nyoe momen sekalian tareunungkan, takeunangkan nyoe menjadi pelajaran nyang paling rayeuk tacok. Maka lôn himbau mandum-mandum bansa lôn, jak saban-saban geutanyoe u Banda Aceh, tagom droe u Banda Aceh mandum. Ha? Pat-pat jeuet taéh-taéh lé. Na hana syedara, hana tak, pat-pat jeuet bak meuseujid, bak meuseujid taéh jeuet meuseujid. Pat na rumoh keuluwarga, tajak rumoh keuluwarga. Oh, hana cit tajak bak rumoh-rumoh DPR, jeuet cit jak nyan. Kon jih peuseunang-seunang droe nyan. Jak ayue mandum hana upeue. Untuk uroe nyan, untuk uroe nyan sigoe. Jak lé mandum. Ha, jadi hana peue, hana pantangan nyan untuk uroe nyan sigoe. Tapi droeneuh kiban cara beutroh. Kiban cara droeneuh beutroh. Peue neuék trek, peue neuék tangen, peue jak tapak. Peue neuék Honda, peue jak moto. Nyoe na moto droe kosong, neupakat ureueng-ureueng bak jalan, jak. Kadang-kadang ka tuwoe. Sigohlom uroe nyang keuneuk jak nyan neupeuingat-peuingat lom. Hai, tanggai 26, geutanyoe na tameuramin beusama. Meuramin u Banda Aceh. Oh, hana teupeue, nyan meuramin dayah, kok jeuet troh keudeh deungoe keudroe. Hana peue panyang-panyang that. Sambil talakée peutanggongjawaban. Sambil tapeugah bansa Aceh mantong udeb, kon bansa-bansa laén di Aceh nyoe. Bansa Aceh mantong le inan. Walaupun inoe ka itamong bansa-bansa laén tu. Nyoe gohlom abéh itamong bansa laén. Meunyoe nyoe mantong teungoh le bansa teuhai tahadirkan, berarti abéh tinggai nama Aceh. Akan meugantoe nan-nan laén. Akan igantoe gob. Ingat, meunyoe hana tapeujuangkan oleh tanyoe mantong, nyang mantong seuumu lôn nyoe. Nyoe ho ureuëng syiek, ureuëng syiek lôn, nyang seutara seuumu lôn, beudôh. Neubi peumahaman-peumahaman keu aneuk-aneuk muda. Bék lalée. Meunyoe hana tanyoe-tanyoe teuk nyang bi thée-thée nyoe, hana soe lé bi thée. Kareuna nyang miyueb-miyueb geutanyoe nyoe dum ka rata-rata nyan asai ka mangat ikot laju. Peue ho mangat ho milék ikot laju ilée. Nyoe, meunyoe lagée nyoe beularot-larot, treb-treb akan habéh, akan mampu dihancorkan geutanyoe. Nyoe syedara-syedara lôn mandum. Jadi bang-bang Oya, Ariel Aceh, hana lôn baca komen droeneuh lôn lakée meu'ah. Mahsir, Nyak Putéh, terus aktif, terus aktif. Meuri, ureuëng-ureuëng nyang beutôi-beutôi meuri, syedara lôn, lôn rasakan nyan. Lam jiwa lôn langsong jitamong. Tapi hana teuh até lewat ureuëng-ureuëng nyang cit ka laén lam jiwa lôn. Tapi hana jeuet takheun. Hana jeuet takheun. Hana jeuet takheun, syedara-syedara lôn. Sabe lôn peusan, bék takheun, bék takheun, syedara lôn. Neumeugot, neumeugot, nyan Teungku Habibi. Ha. Dedi Aceh, Malaya, subhanallah. Saleuem kan di Malaya. Mandum syedara lôn di Malaya, droeneuh kon TKI. Droe bansa Aceh uroe nyoe nyang hana lé cara udeb di bansa, di nanggroe droeneuh, neugeusé. Kon lagée TKI, TKI ureuëng laén dum, bék jak peugah bansa lôn TKI. Subhanallah, nyan ban dihina bansa lôn inoe. TKI peugah keu bansa Aceh, bansa Aceh ureuëng teurimong bansa laén, kon TKI. Syedara-syedara lôn mandum, nyan keuh ka lé emosi, lôn lakée meu'ah syedara-syedara lôn. Iskandar Paibek, ya, adindaku, welcome. Selamat tamong simak aju. Kita lanjut peue nyang jeuet tapeubuet-peubuet laju, hana meudaleh. Nyang penting geutanyoe hati, eh? Hati geutanyoe beuweueh keu aneuk bansa. Hati geutanyoe bék rela ketika aneuk bansa dizalimi oleh pihak laén. Nyan beuna lam hati. Beuweueh teuh, watée tadeungoe aneuk bansa teuh peue keu iteunak lé gob, peue ipoh lé gob, beuweueh laju teuh. Beuna rasa weueh laju. Bék sesama aneuk bansa takeucam, hana akan dibela lé bansa laén, syedara lôn meunyoe sama bansa teuh tapaké. Hah? Hana akan troh belaan dari ureuëng laén. Sama-sama droe teuh tameumulia-peumulia. Hah? Lagée ureuëng syiek teuh jameun, brat that geumeugaséh-gaséh. Pakon ureuëng uroe nyoe? Hah? Bacut salah peugah haba, teumeunak troh hana teupeu-teupeu, troh bak kheun-kheun dong teumeunak. Hah? Nyoe nyang bék syedara-syedara lôn. Uroe nyoe kiban cara tapeusasar keu fokus keu ureuëng nyang memang hak wajéb tateunak. Hah? Wajéb talawan. Nyan keuh ureuëng nyan tok tafokus. Bék tapeuluwah mandum-mandum. Kareuna nyoe udeb juga berinteraksi nyang membuat konsep huköm jeuet keu lagée nyan, kareuna na salah keubijakan bak peumimpin. Maka lôn peugah revolusi sistem, revolusi rejim lôn peugah. Ha? Kemudian ketika sistem mantong tapakai sistem gob seuutoh jih, berarti gob revolusi. Meunan cit rejim, tarevolusi rejim lôn peugah. Rejim-rejim nyang kuasa inoe meusikula dua na ijak. Ha? Kiban cara jeuet mubangun Aceh. Nyan nyang dikarat laju. Nyan ureuëng-ureuëng nyang dikarat jeuet keu sitikat gubunur. Hai, gubunur nyang ka saboh lagée presiden. Nyoe geutanyoe hana wawasan, hana keberanian, hana kecerdasan, hah? Hana knowledge terhadap nanggroe teuh. Hana iéleumé. Bék tatamong geutanyoe inan. Masalah hana tamat, barang beuh hana tamat, hana meudaleh. Nyang penting wawasan, iéleumé. Iéleumé nyan na secara langsung dengan pendidikan formal, na nyang hana langsung. Tapi nyang penting wawasan beuna, teugaih, beurani tanyoe. Jangan ban digertak lé gob bacut, kam krot tot dot ayu. Kiban cara keuneuk duek, ya teuh nyan lom. Hana ék tabi argumen. Hana ék tabi alasan pakon kupeugah referendum ilôn. Bi alasan keutika igertak lé nasional. Alasan meunoe-meunoe. Bék tut, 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 tut laju. Nyoe peulék, nyoe peulék jih. Nyoe syedara-syedara lôn nyang mubat lôn kadang-kadang. Hana mangat neudeungoe lé droeneuh nyang teungoh neudukong peungkhianat nyan. Nyang teungoh memang neubela peungkhianat nyan, kareuna droe hana neuteupeue sapeue. Asai ka ibi rukok Marlboro saboh bungkôh, nyan ka leubeh pada asai. Ikot laju. Asai kadang hana iganggu ureuëng nyang göt. Tapi droe-droeneuh leubeh pada asai kadang-kadang. Ijok bu saboh bungkôh, até neucok sikap leubeh pada asai. Kadang-kadang ureuëng nyang beutôi teungoh ipeubuet, nyan tem peuhanco di droe, nyan ban. Asai kadang Walaupun majikan ijok susu, ijok segala macam, iteubiet bak teumpat ruang nyang göt ipeuduek, tapi ketika diperintahkan kadang-kadang keu ureuëng nyang teungoh saleh, jak peuceulaka, asèe seungab. Nyan ban Quran, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang peureulèe lôn bina, bèk sampai droe leubeh daripada asèe. Nyoe nyang lôn harapkan bak droeneuh syedara-syedara lôn. Lôn lakèe meu'ah, hana lôn maksud lôn kheun droeneuh bansa, keu bansa lôn. Nyoe nyang lôn maksud keu memang aneuk darah-darah nyan. Seumoga beuterbaiki, beuna perubahan. Nyan syedara-syedara lôn. Jroh Edi Saputra. Subhanallah, kru seumangat keu droeneuh. Hana lôn baca statement droeneuh peue. Nyang penting ka lôn kru seumangat ilèe, Putra LKS, kru seumangat. Nyan keuh di lôn nyang jeuet lôn peugah lagèe nyan, syedara-syedara lôn. Nyoe mandum lôn hana peurintah gob. Demi Allah, lôn hana peurintah gob. Demi Allah, lôn peugah nyoe dari hati droe lôn. Hana. Bèk nak curiga-curiga, bèk nak fitnah-fitnah lôn mandum. Ha? Lôn teutap udép lôn adalah deungon cara droe lôn. Ha? Hana lôn jak seumah-seumah gob laén. Nyan lôn peugah bak droeneuh. Allah geubuka donya luwah that-that. Ha? Rezeki akan geusiapkan lé Allah deungon cara-cara Allah. Hana mungken deungon taseumah-seumah ureuëng jahat nyan tu. Nyan leumat. Ha? Nyan leumat, syedara-syedara lôn. Bèk sampai tamita rezeki tapeubloe ideologi, bèk sampai tamita rezeki tapeukhianat bansa teuh. Bèk peuh soh-soh keudéh. Hana geutitép lé ureuëng syiek lôn lagèe nyan. Lé ureuëng syiek geutanyoe lagèe nyan. Hana. Meunyoe geutanyoe memang dasar darah nyang hana meucampu lom ngon darah gob. Ha? Insya Allah. Insya Allah. Nyan nyang peureulèe lôn peugah, syedara-syedara lôn. Nyan keuh hana sadar ka sijeuem nyoe. Nyoe ka sijeuem. Jadi, peureulèe lôn fokus keumbali, kru seumangat Srikandi, ya, aktif. Kiban ma, peue lôn teruskan laju nyoe kiban nyoe, nyang baru-baru. Karena nyoe memang unlimit. Meunyoe dang tapreh-preh syara teuh gohlom tamong. Nanti na pertanyaan peue lôn teruskan lom, taduek-duek, atau memang ka jeuet, ka tuoh, jeuet tapiôh keudéh. Nyang penting lôn ulang bahwa tanggai 26 buleuen 3 2021, 2021, geutanyoe tajak tamasya, tajak meuramin keunan u Banda Aceh. Nyan bahasa nyang sangat mudah. Ha, tajak meuramin keudroe teuh u Banda Aceh. Ha, jadi, nyang keu lagèe nyan syedara-syedara lôn mandum, seumoga bèk jiplueng haba ho laén, geutanyoe uroe nyoe tameudoa bak Allah, sehat teuh mandum, beuna daya upaya geutanyoe, beuna cara untuk tameulangkah teuh maséng-maséng, hana keumando dari lôn, teutapi jeuet neupeugöt keumando droeneuh maséng-maséng. Ha, kiban nyang mangat droeneuh. Ha, nyang penting adalah droeneuh. Nyang ék tahôi peue keuluwarga droe teuh, peue rakan droe teuh nyang toe-toe that, sering-sering tajép kupi, ha, atau saboh kuliah, atau dan suji, dan aneuk-aneuk santri mandum. Ha, jadi nyoe keuh saban cit adalah berjuang. Ha, berjuang, berjuang, berjuang di jalan Allah. Karena menegakkan kebenaran, melawan kemungkaran. Nyoe saban. Nyoe teungoh mungkar di Aceh, syedara-syedara lôn. Ha, jadi lagèe nyan, peue keuh kaseb inan, nyoe ka sijeuem leubeh 5 menit. Edi Saputra, kru seumangat. Irfan Jafar, kru seumangat. Srikandi, kru seumangat. Abdul Rahman, kru seumangat. Jadi, nyang hana, nyang peureulèe diskusi lagèe ureueng-ureueng laén di likot, na nyang ka peugah, "Kamoe dari sinoe siap, Teungku." Telepon lôn, diskusi, tabi masukan. Nyoe kadang-kadang haba lôn nyoe dari diskusi di luwa nyoe. Ha, lôn peugah, lôn tamah-tamah baju. Ha, jadi karena lôn kon ureueng carông, Teungku. Ha, lôn kon peumimpin droeneuh. Ha, lôn ureueng nyang beutôi-beutôi yub that ileumèe lôn, tabandeng ngon ileumèe-ileumèe gob lôn. Jadi lôn hana layak neuhôi lôn peumimpin. Hana layak rasa jih neuhôi lôn nyang leubeh-leubeh. Hana layak. Neuhôi lôn lagèe nan Teungku Syeki, nyan adalah gelar, gelar ureueng Aceh. Teungku Syeki, Teungku Syeki, Bang Syeki, Adoe Syeki, Aduen Syeki, nyan hanya gelar peumulia bansa Aceh. Jadi hana masalah. Tapi meunyoe ka neuhôi leubeh-leubeh, lôn hana cocok lom untuk jeuet lôn keu sibagai nyan. Jroh Al Syahari, lanjut Abu, nah. Irfan Jafar, Herlis, enteuk neucok lumboi-lumboi telepon lôn, Edi Saputra, Irfan Nyoe ureuëng-ureuëng aktif, walaupun teuk na dalam cara gobnyan teumanyong nyan, karena na keuraguan, na keubimbangan, karena watée ureuëng dum lagée nyan dum ka kacau di Aceh, keu geutanyoe pih gobnyan bék tapeugah geutanyoe keudroe hana peucaya. Bah nyan tu ka tapeutrang droe teuh, geutanyoe gleh insya Allah. Hana sangkot paut ngon ureuëng kapeue, jeuet icok data peue nyang sangkot, jeuet peuleumah. Jadi meunan cara, kon hanya sekedar mat jaroe ngon ureuëng pih ka jeuet keu data. Jih nyang ka maksud data, peue keuh tanyoe jeuet keu pejabat ini, pejabat itu. Peue keuh tanyoe na tamakan janji inoe janji itu. Peue keuh tanyoe na dalam hadir segala macam urusan-urusan nyang hana peureulée. Nyan data. Bék ureuëng meuduek warong kupi mat jaroe ngon polisi ka jeuet keu data, mat jaroe ngon polisi ngon TNI ka jeuet keu data, mat duek nyoe lam seminar, nyoe watée tapeugot seminar na tok, na peutinggi-peutinggi nasional nyoe watée tamat jaroe ka jeuet keu data, ya. Nyan éh tingkat seumiké. Nyan éh tingkat seumiké. Nyan baru ka hebat that seumiké kèe. Jadi, watée geupeureulée data adalah lôn peue sibagai peue. Di saboh departemen peue. Lôn na gaji mengatur dari buleuen keusekian-sekian mengatur. Dan lôn sibagai peue, staf peue, staf peue mengatur. Nyan jeuet takheun barang peue jeuet keutika prinsip data. Bék tadeungoe haba gob, tadeungoe bak peungkhianat jih macai peugah. Nah, deungoe cok data beujeulaih. Ilôn jeuet kupeugah keu Muzakir Manaf, jih wakil gubunur. Pakon han jeuet kupeugah nyan? Lôn jeuet kupeugah Abah Wali memang lagée nyan sikap tiep uroe. Pakon han jeuet kupeugah lôn? Lôn kupeugah partai politik memang nyan berideologi Pancasila. Kupeugah KPA ureuëng hana tupeue sapeue tu. Jeuet kupeugah. Seb data nyan. Jadi bék na peugah lôn ureuëng dukung partai ini, lôn ureuëng po nyoe, ureuëng po jih. Hanya karena neueu lôn lewat bak media saboh-saboh. Nyan jeuet keu data. Nyan tok nak fitnah lôn. Jadi meunan-meunan keu syedara-syedara lôn, bék sampai pakon lôn ulang-ulang nyan. Seumoga droe-droe nyang jroh, droe-droe nyang ka muphom, beusigohlom tanyong bak lôn ka lôn peugah. Ha, ban. Bék nak deungoe-deungoe hikayat gob tu. Jadi deungoe haba nyang beutôi-beutôi uroe nyoe. Nyang tapeugah uroe nyoe inoe, tapeugah bék neuikot lôn sabe lôn peugah. Neuikot himbauan lôn. Neuikot su lôn sabe lôn peugah. Nyan sabe lôn peugah bak droeneuh. Ilôn nyang jeuet lôn lagée nyoe. Ha, mudah-mudahan geutanyoe nyoe momen. Ha, nyoe momen phon, langkah phon untuk tapeuleumah droe teuh bak donya, bansa Aceh mantong na. Nyan adalah syarat nanggroe, bansa Aceh mantong na. Nyan syarat nanggroe, bansa Aceh mantong na. Nyoe uroe nyoe tapeugah droe teuh mantong na bansa Aceh. Ha? Tapi ka jeuet keu lamiet, nyan kon bansa Aceh, bansa nyang mulia lah. Nyan syedara-syedara lôn mandum. Ha, nyoe karab sijeuem leubeh lôn peugah haba. Hana peue lôn cok panyang ilôn bacut teuk. Hana peue lôn galak lôn eu lewat-lewat ureuëng droeneuh. Ha, nyoe na 200 droe meutuka-tuka aju, nyoe ka 160. Meutuka-tuka aju nyang gohlom kalon untuk neucok video nyoe, jeuet neusipreuk keu rakan-rakan droeneuh nyang mungkin ingin teupeue peue nyang reuncana geutanyoe. Ha, ban, neusipreuk aju hana meudaleh, tanggung jaweueb lôn. Neusipreuk aju tanggung jaweueb lôn, hana meudaleh. Ha, nyang mudah-mudahan, karena meunyoe keu YouTube, kadang-kadang pakon bék neucok keu YouTube aju umpama jih, bisa saja terlalu rapat YouTube umpama jih. Tapi hana peue, karena na nyang link droe nonton, nonton aju. Jih hana meudaleh. Tacok nyang positif-positif mantong. Ha, malah tadi ulôn kadang-kadang di syedara-syedara walaupun ka lheueh nonton, peungin nonton lom agar beuleu penonton jih. Nyan kheun positif. Ha, nyan ban tausahakan syedara-syedara. Tanyoe beukompak, saling dukung-mendukung, saling bantu-membantu. Nyan beuna syedara-syedara lôn. Bék saling meuhina-meuhina, bék saling jatuh-meujatuh. Ha, geutanyoe tok sasaran adalah keu ureuëng nyang cok damé hana tanggung jaweueb, wajéb lakée tanggung jaweueb. Nyan nyang peureulée tapeugah. Ha? Nyan nyang peureulée tapeugah. Keu ureuëng nyang memang bertanggung jawab di bidang nyoe tapi hana, nyan wajéb tanggung jaweueb. Contoh lôn peugah, teuntra Agam dan inong, bak soe lakée, kon bak lôn, lôn kon panglima awak TNA lôn. Ha? Panglima TNA soe? Muzakir Manaf. Lakée tanggung jaweueb bak jih. Lôn peungon droe lôn pakat jak Banda Aceh lôn peungon bak tanggai 26 buleuen 3. Ha, meunan cit di kamoe meurasa droe ureuëng GAM na di luwa nanggroe, na pernah tinggai di Australia, na di dalam nanggroe, ha, dan seterusnya sebagai aktivis, sebagai diplomasi, sebagai ureuëng segala macam peran sinan. Hana umpat lakée tanggung jaweueb, minimal bak si Malik Mahmud nyang cok tanda tangan Helsinki, nyan keu kamoe lakée tanggung jaweueb. Punya hak kan? Hana meulanggar huköm. Hana meulanggar huköm, syedara-syedara lôn. Toh talakée tanggung jaweueb, bék teumakot neuh. Masa muprang hana teumakot. Kok masa talakée tanggung jaweueb nyoe, Teumakot. Hah? Nyoe nyang peureulée lôn peugah uroe nyoe. Uroe nyoe hana lôn serukan prang. Malah lôn peugah sabe, bék na peulanggaran huköm. Bék neupake ngon ureuëng hana paih neupake, hana kon sasaran neupake. Nyang lôn peugah, hana peue tabentrok droe teuh lôn peugah, polisi ngon tanyoe ngon TNI ngon polisi, kareuna nyan hana teupat lôn tabentrok. Kareuna awaknyan teuk na seunjata, awaknyan jideungoe peurintah dan seterusnya. Geutanyoe hana. Bék tapeubentrok droe teuh konyol. Ya, awaknyan jideungoe peurintah dari atasan. Tingkat jaga Aceh lôn peugah na Pangdam, jideungoe bak Pangdam, Pangdam na atasan lom Panglima TNI. Meunan cit polisi Polda na atasan droe Kapolri, di Polres na atasan droe Polda. Geutanyoe soe atasan inoe? Hana kan? Jadi, meunyoe beucerdas. Kareuna atasan nyoe ka jeuet keu aneuk buah Polda. Atasan nyoe ka jeuet keu aneuk buah Pangdam. Atasan nyoe inoe ka jeuet keu aneuk buah, mandum aneuk buah. Nyan inoe. Maka jih geutanyoe seukeudar droe teuh sibagai memang walaupun nyan ka jeuet keu aneuk buah, tapi saboh sisi wajéb lakée tanggong bajée. Nyan inti jih cara peureulée peugah haba. Nyan nyang beutôi cara peugah haba. Pakon taseurukan bék piléh lé, agar beusadar, bék jeuet keu aneuk buah lé. Beusadar awaknyan, tanggung jaweueb nyang peunoh raya that. Oh, meunyoe hana jeuet gubunur, hai tanggung jaweueb, ka lheueh tayue, hana bukti. Bék neupeugah hanteuk alasan nyoe kiban cit iduek di gob, bah iduek di gob. Meunyoe tanyoe ka saboh meusaboh, meusaboh, hai jeuet barangkaho gob. Teumakot dih. Binasa, i tanyoe ka meusaboh. Meunyoe ureuëng droe teuh duek, ha? Ipeutimang ureuëng padub droe ka hana jijak lé. Nyan nyang teujadi. Nyoe makna lôn peugah, kon kareuna lôn sangat anti bansa droe, ka lheueh duek 15 thon. Ka lheueh. Nyoe sampoe uroe nyoe mantong bupati ureuëng droe, teman-teman. Nyang inoe nyang kon ka gubunur. Nyang pih gubunur awai ureuëng droe, keucok jih. Hana soe lom, hana soe lawan, keucok gob jih. Keupeue tajok nyan mantong icok hai reubot keumali? Peue tadukong lom? Seuharôh jih meunan si Nova, inoe jeuet keu gubunur, hana beukeadilan, beudôh KPA mandum. Hah? Peugah droe KPA jai that, beudôh. Seurang jih. Lakée keadilan. Lagée peurhatian keu TNA GAM dan TNA inoe. Meunan cit partai PA, peugah droe partai darah syuhada. Meunan si Nova mantong, pane yatim lôn peugah. Ya, awak nyang lam DPR, lam geudong nyan cit nyang pike, hak kah padub hak kèe nyan nyang pike. Hana pike hak yatim, hak janda, hana pike. Meunan cit, peuté meusakin mana dan nyang laén-laén tu, hana ya pike urusan laén. Nyang penting awaknyan na jatah proyek, na ini, na itu. Hana itu, hana urusan. Ék soe ngon gubunur, ék soe gubunur. Singoh watée geuliran periode laén, taék tanyoe. Ma tajak piléh ureuëng lagée nyan cara. Hana piléh lé. Peue hana? Hana piléh lé. Bah iduek di ureuëng-ureuëng laén tudeh nyang geupeugah droe kon GAM. Tapi kadang-kadang até gobnyan ureuëng pike untuk GAM. Sibée kon. Peugah-peugah droe GAM tapi até leubeh pada peunjajah. Hah? Nyoe nyang lôn peusampoe syedara-syedara. Keucuali na indikasi meusaboh, na indikasi peusapat, na indikasi lakée meuáh. Tamusyawarah teuntang Aceh nyoe, nyoe keuh tujuan droe beutapeuleumah bak awaknyan. Bék ikira rakyat hana lé keukuatan, bék ikira TNA hana lé. Hah? Ban tapeuleumah geutanyoe hana setuju cara, barô sadar kadang. Meunyoe ka sadar jih, barô untuk jeuet hasil musyawarah kiban nyang göt. Hah? Tapi teutap geutanyoe wajéb awaknyan hana jeuet duek ilée lam saboh periode nyoe. Teutap hana jeuet. Beurangkapeue jeuet peugöt musyawarah? Beurangkapeue jeuet peugöt musyawarah? Nyan lôn peugah syedara-syedara. Nyoe keuh peureulée lôn peugah. Maka dalam hal nyoe, apapun nyang haba lôn himbauan, seruan, ha? Seruan untuk bergerak di ateueh nyang beutôi. Tapi keutika nyoe teuk pun lôn ka lôn peugah, nyoe akan tasaweue, takunjungi para ulama. Ha? Takunjungi untuk tatanyong peunutoh-peunutoh atau ijma dan ijtihad terhadap reuncana geutanyoe. Nyan lôn peugah droe. Tapi nyoe tasuson droe ilée, beujeulaih tanggai ilée. Beujeulaih tanggai ilée. Nyoe syedara-syedara lôn peureulée lôn peugah. Beujeulaih tanggai. Teunyata nyoe ka poh 5.30. Ha, peu kheueh nyoe jeuet tapeupanyang laju, peu kheueh na meuganggu tapeupanyang laju, meunyoe lôn pribadi hana meuganggu. Oh, Meunyoe na nyang hana mat lé deungoe teubiet, hana meudaleh memang. Hai nyoe memang forum droe teuh untuk sama-sama droe taseumiké. Nyan ban. Oh, memang na ho keuneuk jak, jak aju. Hana saboh paksaan, tapi nyang sangat penting himbauan nyoe beutôh keu rakan-rakan nyang gohlom teupeue nyoe. Nyan lôn Naira, kru seumangat Naira, Dedi Aceh Malaya, kru seumangat, Din Marcel, kru seumangat. Saleuem peumulia keudroe mandum, Irfan Jafar, kru seumangat. Walaupun peue hana lôn baca peue. Hana peue, hana peue, hana kheun keu lôn, hana peue, hana peue, cit Teungku Irfan Jafar. Tapi keudroe lôn peumulia, seumoga droeneuh beugeupeumu-mudah jalan peue lam urusan droeneuh mita raseuki, beumudah. Dan beu Allah keutok até droeneuh, beujroh. Dari hana göt beugöt. Nyang ka göt neupeutahankan laju. Akdal Baragas, kru seumangat. Ahmad Lam Kuta, kru seumangat. Saiful Teungku, subhanallah, luar biasa aktif. Jadi, subhanallah, nyang mulang-mulang lom Teungku Irfan Jafar, mulang, subhanallah. Nyan pun neu-eu meunyoe ureuëng memang, kadang-kadang hanjeuet tanilai lé barangkaho keu gob, nyan aktif. Kadang-kadang na ureuëng hai deungoe iwèh laju keudéh, ya, ok mai keu ilat, iwèh laju. Tapi na ta-eu mulang-ulang nyan, nyan makna jih, nyan mantong até geuh, hana saban lagée geupeugah. Bah, jadi arti jih nyoe keuh peureulée tabina-bina, tameugot-meugot. Jadi bék na saléng keucam-meucam. Bah. Jadi nyang keu lagée nyan, Irfan Jafar mantong lanjut, Mulda Awai, toh nyan keuh mandum, Akbar, Nurdin Jalil, kru seumangat, Dedi, kru seumangat, Erwin, An Aceh, Fak 2, Irfan Jafar, terus bergerak, terus bergerak, kru seumangat keudroe mandum, nyang sangat lôn peumulia keu aneuëk para syuhada. Wahai aneuëk para syuhada, droeneuh ka rayeuk-rayeuk neupeungon adoe-adoe droeneuh, syedara-syedara nyang seunaseb, tajak u banda. Ya, tajak u banda untuk tapeugah bak peuti-peuti nyan awak droeneuh mantong ka rayeuk-rayeuk uroe nyoe, harôh lakée tanggung jaweueb. Wahai TNA nyang droeneuh mantong udeb, nyang ka syahid jih hana peue lé tapeugah. Ha, nyang droeneuh ka udeb nyoe, ha, nyang droeneuh ka udeb nyoe neupeutrang bak panglima droeneuh, awak droeneuh mantong udeb. Ha, lakée hak-hak droeneuh. Ha, tanggai 26, beutôi, tanggai 26 nyak pat putéh. Ha, Razi Al-Mubarak. Ha. Nanira jroh. Jadi nyang keu lagée-lagée nyang mandum lôn arah hana lôn piôh teuh, oh, neucok piôh neukoh. Hana meudeh. Lôn haba hana lôn jak soe, teungoh lôn fokus kiban cara persoalan nyoe beusegera transparan. Beujeulaih trang, MoU kiban nyang göt peugah beugöt laju. Ha, bék jak peularot-larot jak cok untuk keupeuntengan politik. Meunyoe jeuet peugah jeuet, meunyoe hanjeuet peugah hanjeuet bendera nyan. Bék jak meujanji-janji sabe-sabe bendera. Ha? Untuk beugulir lé pilkada peugah lé bendera. Beugulir lé pileg peugah lé bendera. Ha? Ha, peugah lé hak 70 peujuang. Peugah lé batal batas peujuang. Ha? Nyan unda peue kheun nyan pilkada ipeugah 2022, ka ipeugah inoe 2024, hana soe tulak. Peue peugah haba nyan? Pane na iboh yum lom. Nyang inoe pilkada ka ipeugah hana jadeh 2022, 2024. Ha? Sedangkan droe lé spesialis peugah na lam MoU Helsinki. Geutanyoe hak publik nyang masalah publik, geutanyoe bisa tajalankan oleh droe teuh, keucuali na pat boh nyan nyang han jijak. Inoe mandum urusan publik campur ya gata. Ubah. Kon MoU nyang lôn peugah nyan, MoU lagée keureutah koran brok kan. Ha? Nyan na preh-preh laju. Kana salah droe. Bék roh gob laén beusidroe di laju sinan. Ha? Ka lagée tukang koh ôk, droe teukoh, droe teukaih, droe tukang koh, droe buka keudè, droe tôb keudè, nyan ban mau jih. Nyoe nanggroe, nyoe meunyangkot deungon bansa. Nyoe meunyangkot deungon bansa. Bék ka peugöt lagée manajemen koh ôk ikah. Kah sidroe numpeue. Nyoe, Irfan Jafar, beutôi hana power. Nyan ka beutôi, nyang ka itamong pikeran beutôi droeneuh. Nyoe keuh teungoh tapeugöt power, Teungku Irfan Jafar. Nyoe keuh teungoh tapeugöt power, beusadar peuté nyan. Bék lagée lôn peugah peue singoh, manajemen tukang kok ôk, droe kok ôk, droe buka keudè, droe tôp keudè, droe rhah brôh. Huh? Nyan ban cara saboh bansa takeuneuk peulaku bagi bansa. Han keumah, bansa nyan na sistem jih, na manajemen keu administrasi bansa. Ha, meunyoe tanyoe dalam perdamaian nyoe, beutôi harôh taatur. Lôn peugah bunoe delegasi, delegasi bidang diplomasi, delegasi bidang ekonomi, delegasi nyoe mantong tapakai delegasi, kon tapeugah menteri. Padahai struktur menteri saboh bansa ka na. Nyoe mantong tapeugah delegasi bidang, bidang-bidang nyoe harôh tafungsikan, kon sidroe tanyoe mandum. Beuramé, beukuat, barô diperhitungkan tanyoe. Nyoe ureuëng sidroe jih, Malik sidroe, Muzakir Manaf sidroe, jak bak acara meunan mandum Jakarta dua itu, ibalah kroni padub droe nyang peuté beurada. Aci kon peugah fitnah. Nyan tok ijak sabe. Troh keudeh kon jak bahai, nyoe MoU hana selesai. Pat na proyek APBN, nyan na diingat. Nyoe kon fitnah, syedara-syedara lôn. Nyoe keuh peureulée nyoe tapeuleumah bak peuté Malik, tapeuleumah bak peuté Muzakir Manaf, tapeuleumah bak peuté-peuté nyan mandum. Bahwa uroe nyoe bansa Aceh ka hana lé saba. Harôh treun mandum. Peusaho droe keuh bak toe-toe rumoh Malin. Peusaho droe bak toe-toe rumoh keutua-keutua nyan macam-macam. Nyang hana teupaéh meuawai troh inoe, jak ayue rapat-rapat, jak ayue. Ha, eunteuk barô tanyoe tajak dua boh teumpat eunteuk beu-ék tajak iban cara. Ikeue Meuseujid Raya saboh, phon meusaho phon, keunoe teutap bak wali, bak peue kheun, bak istana wali. Ha, nyan eunteuk u mandum geutanyoe nyoe jeuet, panyang watée akan tameubahai-bahai. Tapi meulayu uroe nyoe tugaih droe maséng-maséng, peuyakin droe dilée, peuyakin keuluwarga ngon dan rakan bahwa tanggai 26 hana meuiseuk, insya Allah. Keucuali ka geumpa, keucuali ka tsunami lom. Hah? Keucuali ka hana teupeue keuheundak Allah nyang laén-laén. Hah? Insya Allah, teutap insya Allah hana meuleset lé. Insya Allah, tanggai 26. Nyan mantong keumbangkan. Nyan nyang peureulée peugah, nyan mantong keumbangkan. Ha, jadi nyan mantong neukeumbangkan ajir, peue, neujaweueb lôn tanggong Teungku hai, hék kata nyang, hék kata nyoe. Hai Teungku, ka lheueh lôn peugah, meunyoe lôn jaweueb saboh-saboh Teungku Ajir, hana mungken lôn jaweueb kana lewat laju. Kadang-kadang ka lewat ata droe neutuléh ka awai, nyang ka lewat. Ha, jadi kemudian na lôn jok lôn handphone lôn peugah. Ha, ban tu neutelepon. Nyoe mandum kan hanya sekedar geutanyoe beuneuteupeue info. Ha, ban. Nyan nyang peureulée nyoe beuneuteupeue info. Irfan Jafar nyan. Irfan Jafar kalop. Ha. Kiban, nyoe keuh nyang lôn inginkan adalah bék na neupake syedara lôn. Geutanyoe beujroh-jroh mandum kana ureuëng hana muphom. Kadang-kadang ureuëng teungoh keucewa, brat that-that keucewa. Hai peutheun lé keucewa, teuingat wajah gob laén, bék tapeugah wajah gob, wajah droe ka palak teuingat. Nyan lôn peugah lé sabe. Maka lôn himbô, bék neumupake, bék saléng meukheun-kheun. Keu lôn dikheun barangkapeue sabe keu awaknyan dum. Ikheun keu lôn, bék neukira lôn hana ikheun barangkapeue. Le that ureuëng kheun-kheun barangkapeue keu lôn. Tapi lôn hai lôn peutheun lé umpama jih. Lôn blok ureuëng nyan, karena lôn khawatir blok nyan kon peue-peue, bak ipeugöt status nyan, até tuléh ikait ngon konstitusi laén, institusi laén ikait. Eunteuk lôn takot keunong jih, maka mendingan lôn blok. Meunyoe teunak lôn biasa pribadi lôn hana sangkot ngon ureuëng laén, lôn hana lôn blok. Hana lôn blok. Nyan cit, meunyoe kayang lôn blok, lôn blok, nyan lôn khawatir nyan seumaken iteubiet su nyang meubahayakan droe. Kon lôn lapor jih. Demi Allah lôn hana lôn lapor lôn peugah. Ha, nyoe nyang lôn khawatir syedara-syedara lôn. Kon lôn benci, neu mandum lôn teurimong. Asai beuteman ngon lôn mandum lôn teurimong. Hana lôn teurimong. Keucuali lôn peugah asai peugöt lheueh tateurimong, iteunak adoe. Iteunak adoe isangkot ngon ureuëng laén. Ban ka iteunak isangkot ngon ureuëng laén, lôn khawatir nyoe kon na peue kheun nyan siber nyan, nyan teuh akan teujadi dianggap nyoe ka meulanggar IT. Icok eunteuk, paih klik-klik eunteuk. Lam peunjara hanya gara-gara bak tabela peungkhianat, ka geutanyoe keureubeuen. Alah meuka ibi barangkapeue pih awaknyan ho. Kadang-kadang ibi pih tan nyan buet. Nya, Edi Saputra. Seudeh that keu bansa Aceh nyan. Meunyoe ka muphom-muphom, bahasa cit meutamah mangat lé tadeungoe. Tapi nyang hana muphom, wajar nyoe geutanyoe peugöt secara langsung nyoe, Seumoga tabi peumahaman-peumahaman. Ha, ilôn hana langsong lôn blok ureuëng nyan. Nyang bak nyang ka tamong bak FB lôn, hana langsong lôn blok. Nyan hana langsong lôn blok. Keucuali su jih, lôn khawatir meunyoe hana lôn blok, nyoe pasti akan jiteubiet su-su nyang droe singoh akan meuganggu. Nyan ban. Bui tupeue, keucuali memang kadang-kadang nyan memang peukheun akun palsu memang kadang-kadang. Tatupat tan sapeue tan. Nyoe ureuëng-ureuëng nyan dai telepon. Video call ngon lôn. Neutanyong bak ureuëng-ureuëng nyang video call bak lôn, sabe lôn cok. Beuteungoh malam, kadang-kadang lôn ka lôn keuneuk. Ha? Lôn cok cit. Ha, kadang sampai poh 3 bak video call lé, bak harôh jaweueb lé haba. Nyan meunan syedara lôn, Muhammad Fajar, kru seumangat. Nyan HP lôn ka lheueh lôn peugah, Teungku. HP lôn disinan na 08534513111. Lheueh nyan bak FB lôn nyan na, lôn hana lôn som lôn bilôn, cit buka nyan na. Ha, nyan cit lôn buka. Hana tathèe ka sijeuem siteungoh lôn peugah haba. Lôn hana masalah situ jih. Ha, rak lôn peugah beujeuem-jeuem lôn beugi lôn hana masalah. Nyang lôn peugah nyoe keupeuntengan seumoga geutanyoe beumeurapat. Nyoe hana lôn peugah nyang laén-laén lé. Ha, lôn se-se hello ureuëng droe, beumeuturi-turi tanyoe. Nyang teuingat lakée lôn telepon, lakée lôn peugah laju. Ha, nyang lôn peugah lôn handphone lôn na bak FB. Ha, nyan teuk neuulang, bak nyan padub goe ka lôn seubut-seubut lumbôi. Jadi meunyoe ban neutamong, eunteuk bak ureuëng-ureuëng syedara tanyoe nyang ka na nyan neutuléh siat. Ha, hana peue lôn, meunyoe ka neuteupeue lôn, lôn tuléh siat laju. Bék lé teumanyong, umpama jih, jih tanyong peue-peue laén. Nyang meunyangkot untuk tajak nyoe tanggai 26, tajak tamasya. Tajak tamasya ban Aceh. Ha, tajak meuramian ban Aceh. Ha, tajak meurabu abéh di ban Aceh. Ha, nyang meunan ibarat jih. Ha, nyan teuk na salah lôn peugah, bék neucok nyang salah. Nyang lôn maksud, na kheueh watée ka meusaho tanyoe mandum, nyan barô geutanyoe nyang konsep keunoe lôn peugah, tajak talakée tanggung jaweueb bak Muzakir Manaf sibagai panglima GAM. Talakée tanggung jaweueb bak Malik Mahmud sibagai peutinggi nyang cok damé hana tanggung jaweueb. Nyan lakée tanggung jaweueb. Talakée tanggung jaweueb bak Nova uroe nyoe nyang hana jipako lé teuhadap keupeuntengan bansa, hana jipako lé teuhadap keupeuntengan aneuëk-aneuëk yatim dan janda, hana jipako lé teuhadap tenda-tenda. Nyoe kheueh peureulée talakée tanggung jaweueb di dalam momen tanyoe troh keunan u Banda Aceh. Bila peureulée tameudoa, hana tathèe Allah peugrak até 2 juta troh. Huh? Bunoe Banda Aceh nyan. Subhanallah. Nyoe teungoh lôn meudoa, ya Allah. Beuteurimong, neumeudoa lé uroe. Hana geuteurimong doa baru, geuteurimong doa lé ureuëng droe, syedara-syedara lôn. Neumeudoa tieb-tieb seumayang. Heh? Neupeuwajéb neumeudoa nyoe, syedara lôn. Beusahô beuteukeutôk até bansa lôn. Beudijak mandum bansa lôn keunan u Banda Aceh. Heh? Dijak meurapat droe sinan mandum. Tapi neuingat, syedara lôn, bék sagai meulanggar-langgar huköm, bék neuba sesuatu nyang meulanggar huköm. Nyan lôn peuingat sabe, syedara-syedara lôn. Muhammad Fajar, subhanallah. Jroh Teungku Muhammad Fajar, teurimong geunaséh. Di lôn hai Teungku hana peue. Ha, na ureuëng-ureuëng droeneuh nyang ka muphom-muphom. Ha, kadang-kadang han ék lôn bi peumahaman keu ngon-ngon droeneuh, neubi peumahaman di droeneuh. Oi lakée poh lôn bék neubalah poh droeneuh. Nyan lôn peugah, bah ilakée poh lôn hana peue. Kareuna lôn na Allah. Nyoe ka Allah peumaté lôn hana soe sipo peunyak jijak theun lôn bék maté. Tapi meunyoe Allah hana peumaté lôn, sipo sinyak barangkapeue nyang keuniak poh lôn han troh lagée niet jih. Nyan neumat syedara-syedara lôn. Nyan ban. Jadi hal-hal laén lôn peugah nyang meunyangkot deungon meulanggar huköm ngon huköm Indonesia lagée seunjata tajam dan seterusnya dan beuntuk nyan, nyan bék neuba. Ha, dan yak peue kheun nyan, yak teut-teut ini teut itu nyan hanjeuet meulanggar huköm. Ha, nyan hanjeuet sagai-sagai, meurusak ini, meurusak itu nyan hanjeuet, nyan meulanggar huköm. Di antara laén. Tapi sejauh nyang laén-laén, nyan ka muphom. Nyang kira-kira hana meulanggar huköm, hana meudaleh. Syedara-syedara lôn, nyan meunan kheueh kira-kira dan seterusnya. Jeuet neupeugöt spanduk-spanduk droeneuh untuk lakée tanggung jaweueb. Umpama jih droe aneuëk para syuhada, "Hai Muzakir Manaf, nyoe lôn aneuëk syuhada, ka tanggong jaweueb," tuléh. Meunan cit tenda nyang mantong udeb, "Hai tenda, hai Muzakir Manaf, lôn adalah aneuëk buah kah." Hana ka tanggong jaweueb, ikée ngon rumoh hutan. Nyan tuléh maséng-maséng spanduk beupunoh, spanduk hana meudaleh. Nyoe nyang peureulée keuneuk himpon kali nyoe. Ha, syedara-syedara lôn mandum. Nyan soe peugah Muslifin, soe tapeuék bak 22, nyan peue pilkada han teuh na di Aceh lé. Inoe ka peugah 2024. Peue tapike nyan? Hah? Tapike peue-peue laén mantong ilée. Ha, ban. Nyang kira-kira menguntungkan bansa nyang tapike, tapike saban-saban. Bék tapike nyan, nyan keuntungan awaknyan. Tapi karena geutanyoe, lôn peugah, udeb di dalam huköm Indonesia, huköm Indonesia nyan na musém keuh, musém pilkada, na musém pilpres, na musém peue-peue laén dum nyang memang na di dalam kehidupan bernegara, negara Indonesia, nyan na. Hana tadukong nyoe, jidukong lé gob. Nyan watée ka troh masa nyan mantong taseumike. Ha, jak hom treuk lah, nyan hana lôn bahé nyan ilée. Ha, ban. Jadi nyang penting uroe nyoe, asa LB. Padub Teungku dapat teumpat meurapat? Buleuen padub? Tanggai 26 buleuen 3. Tanggai 26 buleuen 3 nyan ka na seuruan, bak status lôn pun ka na. Ha, neu-eu FB GAM lé. FB GAM tu neuikutin status. Neuikutin status nyang gohlom lôn peukeuntrimong pertemanan. Kadang-kadang, kiban lôn sabe lôn trimong pertemanan, kadang-kadang le that ka lewat u likot, teungoh lôn ikot-ikot, enteuk neupeugah lé lom nyang memang na ingin pertemanan. Nyan ban, peugah lé lom. Tapi nyang ka lheueh lôn blok-blok nyan, lôn hana lôn tu'oh lé, untuk lôn aktif hana lôn tu'oh lé. Lôn peuaktif hana lôn tu'oh lé, hana lôn pike lé nyang ka lheueh nyan. Ha, jadi lôn lakée meu'ah keu droe-droe kadang-kadang salah lôn blok. Nyang neupeugah maksud bek meunyoe, ka lôn blok cit. Nyan lôn lakée meu'ah. Jeuet neutelepon lôn bak 08531513111. Heri Syafrijal. Ya, subhanallah. Teurimong geunaséh, kru seumangat Heri Syafrijal. Nyan keuh. Meunyoe ureuëng memang ka muphom teuntang kiban kondisi Aceh, mantap lé. Mantap Syekh. Meunan-meunan lah kira-kira. Jadi, nyan meutamah seumangat geutanyoe. Tapi na tu ureuëng kadang-kadang lagée lôn peugah bunoe memang. Hana muphom, keucewa brat. Ha, phon-phon watée geudeungoe hana geutupat deungoe haba. Ha, treb-treb watée geureunungkan peue nyang tapeugah ka beutôi. Geuulang keumbali. Geusampaikan göt. Insya Allah, soe ureuëng nyang hana salah? Ha, mandum geutanyoe na salah lam udeb nyoe. Meunyoe kheun hana salah, berarti kon manusia. Tapi nyang keuneuk maksud keusalahan Muzakir Manaf, nyoe salah beurlarut-larut dipeugot keusalahan laju. Tanpa na lakée meu'ah, lagée-lagée hana salah. Ha, meunyoe jih meurasa salah dari thon peurtama, thon keudua, thon keudua, lakée meu'ah. Nyoe kon ditutôp-tutôp ju keusalahan jih. Ha, nyoe nyang hanjeuet tapeugah, nyoe ureuëng nyang hana thée droe, nyang hana tateupeue lé peugah nyan. Maka jih uroe nyoe, syukur-syukur tameudoa cit beusadar, tameudoa beusadar. Nyang tapeugah nyoe beudireunungkan lam jiwa jih nyan, bahwa peue nyang tapeugah nyoe kon kareuna keubencian. Tapi geutanyoe ingin tapeuseulamat bansa teuh. Kareuna geutanyoe ingin tapeuseulamat tanoh ié teuh. Kareuna geutanyoe ingin tapeuseulamat bahasa teuh. Nyan nyang peureulée peugah. Kon kareuna tapeuseulamat sidroe ureuëng nyan. Hana peureulée tapeuseulamat sidroe ureuëng nyan. Ha? Nyoe nyang leubeh raya lom. Yum tanyoe tapeuseulamat. Beuteupeue lé nyan. Ha, nyang lagée nyan teungku. Tapi teutap, ha, Teungku Wahyu Al-Asyi. Nyan keuh lôn peugah, meunurot droeneuh Syekh, kiban posisi UPA deungon akan dilanjutkan pilkada serentak 2000. Nyang ka lôn peugah lagée keureutah brok, geutanyoe hana lé lex spesialis. Mandum masa data ka habéh, sambong lom hana meudeh. Ha? Ha, peue data habéh, data, bak lôn nyoe hana lôn pakai wifi, lôn pakai data droe lôn. Ha, lôn pakai wifi miyueb. Jadi hana paih sinyal, lôn pakai data. Jadi nyang keu lex spesialis bunoe, tanyoe dipeugah lex spesialis adalah self government. Self government adalah bisa melakukan kebijakan publik untuk lhée droe. Hana talakée peutunyok bak awak Jakarta. Awak Jakarta ilakée peutunyok nyang menyangkut deungon kebijakan nasional. Nyan na pasal. Neubaca, hai lôn baca na boh pasal nyan, ka lheueh lôn baca mandum. Kon jih ka lheueh lôn baca mandum, le seubeutôi jih keuntungan-keuntungan buat Aceh. Maka peugah self government nyan saban Aceh ka merdeka, tapi dalam peulaksanaan hana ijalankan, syedara-syedara lôn. Nyan keuh lôn peugah sabe-sabe. Han jeuet tapeusalah Jakarta. Kareuna watée jak peugah peusoalan nyoe hana meusoe peugah. Nyang peugah aneuk buah, kiban jak deungoe. Ha? Hana ipeugah delegasi. Nyan ka lheueh lôn peugah sabe teungku. Ka lheueh lôn peugah sabe. Tapi hana peue. Na nama jih nyoe ta-sharing. Na peutanyaan nyan lôn peugah. Ihsan San, tapeubloe mantong nanggroe jeuet Tabloe apa? Tabagi péng keu rakyat nyan. Nyan lagèe haba lucu-lucu lah, ka jeuet lah lagèe nyan hana peue. Tapi kon nyan nyang harôh tapike. Ha, jadi uroe nyoe ka lôn peugah, inoe nyang le-le péng nyang ka jeuet keu peumimpin tu inoe. Nyang barokon seujih ini, barokon itu kan. Ha, inoe ka nyang keuban lamiet, jiwa-jiwa lamiet lagèe ilôn lôn tem. Ha? Hagai lôn tem. Nyan jiwa lôn, hagai lôn tem. Ilôn ka keu lagèe nyoe, hana ibi sapeue ubek keudeh. Lôn mita keudroe lôn cara droe lôn. Ha? Lôn cara droe Allah geubuka teumpat ubé raya dunia nyoe. Macam jak geubri raseuki, ha? Lam teungeut geupeujaga meuho tajak na raseuki. Hana meucéh ngon awaknyan. Alhamdulillah, hana lôn meugadée lom mantong jeuet keu udeb. Ha? Hana lôn meugadée lom ngon awaknyan. Jeuet tanyong, soe nyang meuturing-turing lôn, nyang toe-toe that meuturing lôn. Hantom kujak bak Irwandi lôn. Ha? Jak lakée nyoe, jak lakée jih. Hantom. Hantom ibi proyek. Ci tanyong. Tapi watée peureulée kubela jih, kubela lé sigoe. Kon kana lôn bela, kana jih kubela ateueh nama bansa. Ha, nyan jiwoe lé haba lé ureuëng laén keudeh keunoe. Ha, jiwoe. Oh, nyan kon jih saban cit peunyakét. Hai peunyakét ka keuh saboh peunyakét, tapi urosan jih idot KPK, lôn anggab nyan harôh lawan KPK. Nyang jeuet kana hana ibela lé peuté si Muzakir Manaf. Hana ibela lé peuté, malah kadang-kadang hom lah. Hanjeuet tapeugah untuk melanggar hukum. Ha, kan? Akhé jih, lôn nyang hana sapeue-sapeue pasal lôn bela. Ha, nyang jeuet lôn, kon ka leubeh that sidroe sidroe kiban cara tabela. Meunan cit masalah sidin, dipeukaét lé sidin. Ilôn ku-eu nyan ada simbol perlawanan untuk menuntut keadilan, bela lôn jih. Watée kaét kon urusan lôn. Sabe lôn peugah, tapi teutap dicari-cari keuleumahan lôn inan. Tapi nyan ka lôn peugah, ureuëng-ureuëng nyang memang uroe nyoe cit na cara ipeuleumah uroe nyoe. Dimita cara-cara. Nyang göt han ipeuleumah, nyang brok ipeuleumah, nyang brok jih brok. Tapi begitu nyoe, talakukan nyoe demi kepentingan aneuk bansa. Ha, jadi nyang lagée nyan, saudara. Al-Rizki, mat beudé laju. Hayak lom lagée awai. Ya. Jadi nyang keu peumikiran-peumikiran nyan di lôn gohlom mampu. Kan lôn peugah, di lôn hana bideueng nyan. Kan lôn peugah, lôn bideueng adalah bideueng sipil. Lôn kon panglima prang. Kan lôn peugah, hana peue jak kait-kait ngon panglima prang. Berarti na bideueng teuh maséng-maséng. Na bideueng diplomasi lôn peugah, na bideueng aktivis lôn peugah, na bideueng teuntra lôn peugah, na bideueng polisi, ureuëng ka laén, ka lheueh geupeugot di wali watée nyan. Na macam-macam bideueng. Jadi peukuatlah bideueng-bideueng droe maséng-maséng. Meunyoe memang ingin tagerakkan saboh-saboh sipeue-peue. Jadi bék jak yue balot mandum. Ha, meunan lah kira-kira syedara-syedara lôn mandum. Jadi muphom ilôn hana mampu lôn peugah bideueng ureuëng laén. Nyoe bideueng lôn nyang mampu lôn peugah, nyoe lôn peugah. Ha, seumoga geutanyoe minimal na silaturahmi. Ha, na saling teubangun motivasi, seumangat-seumangat, nyan nyang jeuet lôn peugah. Jadi nyang laén-laén, oh, droeneuh mampu, silakan. Ha, silakan, lôn peugah. Jadi nyan mandum urusan geutanyoe, nyang jeuet tapeulaku, tapeulaku, nyang han jeuet bék tapeulaku. Ha, jinoe, kana lagée lôn peugah, nyang keukuatan di Aceh, nyan mandum TNI, TNI Aceh. Nyan mandum polisi, polisi Aceh. Ka lôn peugah, na BIN, na BAIS, lheueh nyan na BNN, lheueh nyan peue lom, na KPK, hana rupa-rupa dum nyan. Nyan mandum peue lom nyang anti peue kheun ala teroris, mandum na. Geutanyoe toh? Toh tanyoe? Hana lé sapeue. Ha, bék na pakat lôn nyang hana mampu lôn. Hana lé sapeue, Teungku. Ha, oh na, meunan peugah droeneuh na, ka keunan, alhamdulillah. Ha, nyan meunyoe lôn peugah, cit ka hana lé. Karena ka lôn teupeue ka ibubar, peue pane malam. Ha, nyan kira-kira nyang peureulée neupahami, Teungku. Nyan, karab 2 jeuem lôn peugah haba ngon droeneuh. Karab 2 jeuem lôn peugah haba ngon droeneuh. Ha, tapi bagi lôn hana masalah. Nyang penting beuneuingat, tanggai 26 buleuen 3 2021, insya Allah tameudoa bak Po teu Allah, bék teupéh gaki teuh mandum, ya kan? Beu-ék tajak meumeujuta bila peureulée beu-ék tajak. Nyan ban. Nyan meunyoe na keusadaran tanyoe maséng-maséng. Meunyoe hana keusadaran, bék na peusalah lôn. Nyan raya that, raya that haba, ijak han ijak, nyan bék na peusalah lôn. Nyoe keuh geutanyoe mandum. Ha, bék deuek jak mita disengaja, kiban cara bék na ureuëng jak, singoh jak peugah deuek, icek raya that haba. Nyan teuk akan mita keusalahan lôn. Nyoe maka jih syedara lôn, neubantu lôn, neubantu droe, lôn bantu droe. Ha, neubantu bansa teuh, semoga beubék lheueh keu awak nyang meudoa-meudoa bék jadeh. Nyan nyang lôn peusan bak droeneuh. Nyan neutuléh uleh droeneuh, neupeugét status-status ulôn droe, neupeuingat. Kadang-kadang jalur status droe le ureuëng. Daripada nak peugah haba-haba hana göt, neukampanyekan status tanggai 26 buleuen 3, Bak thon 2021, berarti tajak meuramin. Teuseurah bahasa-bahasa droeneuh. Peue bahasa nyang kira-kira bék sampai bahasa meungejek-ngejek, bék bahasa sinis-sinis, bék bahasa peuleumoh-peuleumoh. Nyoe hanya seukeudar tapeugah untuk tajak meusapat droe teuh. Bék enteuk salah judul, ka ianggap meungejek, ka salah judul, ka ianggap hana setuju droe teuhadap tanggai nyan. Nah, nyan pih beuharus neupeulajari, seumoga bék sampai salah-salah lom tu. Karena nyoe teungoh jimita keusalahan di ureuëng tu, tanyoe. Doktor Husaini Hasan, wali kiban cocok. Di lôn hana lôn peugah keu ini keu itu, tapi nyang lôn peugah seucara umum, Teungku Kharlin Aga adalah ulama, taseurahkan peusoalan Aceh pada ulama. Peu kheueh geupiléh wali nyoe, geupiléh wali jéh, atawa memang ulama nyang jadi wali, nyan teuseurah. Di lôn hana lé, nyan hana lé bideueng lôn. Nyan ka bideueng ulama, masalah soe piléh wali, nyan ka bideueng ulama. Soe piléh panglima, nyan ka bideueng TNA. Kon bideueng lôn. Soe nyang piléh ureuëng-ureuëng diplomasi itu, ya bisa saja. Geutanyoe saling berkomunikasi, nyan bisa saja. Tapi lôn peugah, TNA lôn kon bideueng lôn, walaupun lôn na lam prang. Nyan adalah bideueng keumando prang. Na kheueh panglima Muzakir Manaf, na panglima wilayah, nyan teungoh teuingat keupada panglima wilayah. Maksud teungoh teuingat, baik kalau lôn peugah video-video beulakon. Wahai syedara lôn panglima wilayah tu, nyang mantong neupeugah droe ateueh KPA, tapi seumeuntara droe hana fungsi teubiet. Nyan rumoh gob, rumoh droe neugam. Wahai syedara lôn panglima sagoe, nyang droe seulama nyoe ipeugah droe panglima sagoe untuk KPA, hana ibi fungsi teubiet. Na bak rumoh droe tu nyang akan na fungsi singoh lagée gosok. Nyan syedara-syedara lôn nyang peureulée lôn bite. Nan cit syedara-syedara lôn ureuëng lam partai politik tu. Ya kan? Nyang mungkin sidroe dua droe lam partai politik, tapi hantom jeuet keu DPR, DPRA, DPRK. Nyan ipeungeut droeneuh. Kana nyang ka iset, ka iset soh nyang calon singoh, soh calon lusa, nyan le péng lolos. Bah hana le péng hana lolos. Droe di peue kheun nyan, dikambing hitamkan sabe. Peujuang di nan partai ubira nyang cok dewan gob sabe. Ha, nyan hak paksa ka lôn peugah. Teubiet. Peukong droe teuh, nyoe rumoh droe teuh. Peue-peue nyang na tapajoh lam rumoh droe teuh. Ha, daripada na harab ruti meucilé, tapi meungkot masen han teumé droeneuh. Jak bak rumoh droe teuh. Kadang-kadang taharab keu masen, sie manok tateumé nan. Nyan neumat syedara-syedara lôn. Nyoe uroe nyoe, nyoe keuh meuka lôn bahas teuntang Aceh nyoe, memang akan jiteubiet inspirasi lôn nyoe. Ha, lôn kon ureuëng carông, nyoe até lôn nyang peugah haba. Lôn bangai, lôn bangai, tapi lôn hana ngeut. Nyan neumat droe. Daripada ureuëng-ureuëng carông peugah droe, tapi ngeut duminoe. Jak ikot peunjajah tu. Ha? Jak ikot peungkhianat tu, ya. Jak bela peungkhianat tu. Peugah droe carông. Doktor nyoe, doktor jih, tapi jak ikot nyan tu. Ha? Nyoe pih kadang-kadang, geutanyoe pih hanjeuet takheun. Ya, ka teuingat lôn sadar, hanjeuet takheun. Tapi hanjeuet takheun keu ureuëng. Takheun keu nyan hana meunarek. Bék takheun keu ureuëng. Ha, jadi meunan-meunan syedara lôn, lôn himbau. Karab 2 jeuem. Karab 2 jeuem, na 15 menit teuk ka 2 jeuem. Hom lah, panyang-panyang di. Meunyoe lôn hana lé umu berarti, nyoe keuh jeuet keu peusan-peusan, beujeuet meupedomani oleh droen. Nyang ban, TV Aceh, subhanallah. Ha, nyan TV Aceh. Ha, göt TV Aceh, lanjut, teruskan laju. Haba lôn nyoe tông jaweueb. Ha, peue peureulée meudialog langsung tông jaweueb. Ha, Al Ahmad nyan. Ahmad Yan Sofyan, ha. Jroh TV Aceh. Nyan peue makna TV Aceh? Peue ureuëng TV Aceh? Ha, siap, hana meudaleh. Ha, jadi, nyoe nyang peureulée lôn bi saboh peumahaman keu droeneuh mandum, nyan ureuëng-ureuëng lam partai politik, peurayeuk-peurayeuk partai, watée jeuet keu DPRA, DPRK, gob laén. Ureuëng nyang toe jih Mualem. Ha, nyang toe keutua jih. Ha, nyan nyang jeuet. Ha, suara toe hék lé meugasui-gasui tamita suara. Nyang cok nyang jeuet keu DPRA ureuëng laén lé, nyang keumeunang-meunang laju. Nyang hana kampanye kali taeu jih ka jeuet keu anggota DPRD. Ha, nyang kana susunan mandum nyan. Nyan mandum adalah kon keupeuntengan bansa Aceh, nyang keupeuntengan pruet droe. Meumandum nyan, baik DPRD, DPD, nyan mandum munafik mandum nyan. Nyang munafik mandum nyan. Ha, hana lôn seubut ureuëng, mandum nyang munafik. Ha, jadi watée na péng bacut jak keunoe jak di peulubang garang-garang, nyan kana kamera. Ha, nyan ka iset memang nyan. Nyan ka iset lagée ureuëng main sandiwara. Nyan ka iset. Nyan ka iset mandum. Kon awaknyan nyang carông, tim nyang set-set nyan. Ijak bak banjir nyoe, ijak bak banjir jih, po nyoe, po jih. Nyoe ka teujadi mandum nyoe. Ikot tu peureuté-peureuté nyoe hana muphom. Ipada hana ipo lé gob, bah ipo lé, ka lagée-lagée nyan. Tapi nyan mandum na tujuan-tujuan. Nyang mandum untuk peukong huköm Indonesia di Aceh. Hana cara laén. Hana. Meunyoe jipeujuang, nyan dinoe-inoe. Nyang teungoh jih hana peureulée di keucam si Nova keutika hana ipeugöt keupeuntengan rakyat. Bék jak mita aman. Nyang mita aman, nyan peugah bak masyarakat, deuh begini beugana. Keucam Nova ureuëng nyoe, meunyoe hana peutreun awak DPRA, DPRK lam parlemen nyan. Bék ya mita haba bak rakyat, peugah ini, peugah itu, nyoe kamoe partai syuhada. Ha? Nyan si Nova sidroe hai diganyang secara hukum maupun non hukum. Ha? Meunyoe secara non hukum di People Power, keurahkan ureuëng KPA, meunyoe beutôi KPA muboh kreh tu. Ha? Keurahkan. Tapi hana mungken tapeusalah awak KPA di gampông. Awaknyan kiban peurintah atasan lah. Ha, jadi hana tapeusalah. Maka jih lôn himbau keu syedara-syedara lôn nyoe. Kadang-kadang droe-droe nyoe hana teumé nikmat sapeue cit nyan. Teubiet keudeh bak rumoh droe. Tamong bak rumoh droe. Ha, lôn peugah. Meunyoe memang peuté DPD nyoe, DPD jih ka ta-eu nyan. Si Nova nyang buet ka hana beutôi lé nyan. Ha? Peugöt perkumpulan ramé-ramé. Pat na DPD po nyoe, DPD po jih, ya, hana lôn seubut nan. Kareuna awaknyan hana lôn nak peusalah. Kareuna ilôn nyang peureulée lôn peugah peuté nyang tanggong jaweueb Muzakir Manaf. Tapi nyang lôn peugah mandum nyan saban. Saban nyan, bék jak tipée droeneuh. Nyan sandiwara mandum. Ka na kamera, ka na tim kamera. Na nyang peugöt lewat status gob nyang peugah haba ateueh nan jih. Droe nyang teuh haba sikrek hanjeuet teuma. Nyan na syedara-syedara lôn nyan. Nyang keu tim nyang carông-carông, nyang tim awak tukang-tukang meulih nyan, jak mita péng bu lam bungkôh, peugöt teuh haba-haba nyan dum. Nyan teujadi uroe nyoe. Watée ka jeuet keu sipeue-peue, bangai goe ureuëng. Kadang kon droe nyan. Ha, nyan lôn peugah bak droeneuh syedara-syedara lôn mandum. Nyan keunyataan nyang teujadi uroe nyoe. Ha, jadi lôn hana lôn peugah keu pribadi ureuëng. Ha, tapi nyang lôn peugah nyan ban permainan uroe nyoe. Ha? Ha, ka na kamera. Ha, you know, ya siar-siarkan. Enteuk nyang peugöt-peugöt statement lagak-lagak ya, kon droe gob mandum nyan. Nyang tim droe nyan. Ha, pura-pura hana teupeue kamera. Ha, nyan mandum nyan, nyan permainan mandum nyan. Nyan tujuan peue? Untuk ék. Untuk piléh, dipiléh lom. Ha, na péng padub persen ijok, memang item jok, ipada hana ijok sama sekali. Na nyang jok. Ha, na nyang hana jok sama sekali. Ha, nyan na dum, nyan na dum. Pajan ijok, ieu tu soe-soe nyang kira-kira mudah di kamera na fungsi. Nyan ijok. Meunyoe hana i kamera, hai jok. Harôh kamera nyang wajéb. Harôh kamera mupat lôn kau keureuja. Ha, nyan kondisi syedara-syedara lôn. Nyoe permainan. Na jieu bak status-status, dukung si A, dukung si B. Nyan mandum nyan, nyan hanya ureuëng nyang keureuja. Jih status kelola lôn laén meunyoe bahasa awak-awak nasional lôn nyoe. Nyan kon status lôn nyan. Kon akun lôn dikelola lé si A. Nyan watée na keujadian peue-peue, dikelola. Nyan ban teujadi. Meunyoe hana teujadi sapeue, ata lôn. Ha, nyan ban inoe teujadi inoe. Jadi, bék dijak peubangai tanyoe, syedara, ureuëng-ureuëng carông nyoe bék peubangai. Ha, nyoe ureuëng Aceh nyoe ureuëng kritis, beuék takaji beutroh keunan. Ha, takalon, meunyoe ureuëng beutôi, arti jih beubeutôi-beutôi peue mantong tingkah laku jih nyoe, ha, beujeuet keu saboh acuan, beujeuet keu saboh solusi. Ha, keutika keuadaan Aceh lagée nyoe meunoe, maté-maté tating dong di garis depan, kon untuk jak peuleumah-peuleumah tok. U mandum sektor, ha, jih nyang kira-kira memang menyangkut deungon keumampuan tanyoe, sampaikan. Ha, jadi bék, asai ka hana kamera, hana jadi habéh sapeue. Beupoto ilée. Ha? Beupoto ilée, beudong ilée, ha, beumeusoe ilée, ha, beunak nyan barô jok. Meuhana jadi jok, nyan ban nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Ah, jroh mandum, nyan, karab 2 jeuem. Hom lah lôn peugah haba aju, kareuna nyoe, untuk meunyoe peureulée neukoh, deukoh, atau kiban nyang göt, lôn setuju. Ha, jadi nyang peunteng, ureuëng-ureuëng droe nyang lôn inginkan beukompak. Beukompak lagée doa peugah. Ha, beudoa lagée sot. Beukompak geutanyoe. Ha, jadi sasaran droe hana le ureuëng nyang talakée tanggung jaweueb. Nyang talakée tanggung jaweueb na kheueh Malik Mahmud, Zakir Manaf, Nova. Jadi keu ureuëng laén hana peue tabahai. Nyan deungon seundiri jih enteuk akan keunong keudroe. Ha, nyoe ureuëng nyan hana mandum akan keunong keudroe. Jadi lhée droe tong simbol keuhancoran di Aceh na lhée boh nyoe. Ha, nyang keu ureuëng nyan. Ha, nyang keu ureuëng nyan. Ha, meuseu tatamah lom na, meuseu keutua partai, keutua dewan, nyan meunyoe tatamah lom. Ha, tapi keutua dewan tundok lom keunoe. Nyang keu lhée droe nyoe lom tundok. Jadi maka jih hana lôn peupanyang ureuëng. Hana lôn peupanyang ureuëng. Jadi nyan ilée talakukan, mudah-mudahan meunyoe nyan masih di bawah-bawahnya akan jeuet keu peulajaran. Ha, nyoe tujuan jih. Geutanyoe hana pakat jak pake na, hana pakat jak teumeuteut inan. Inoe nyang peureulée droe jak tajak lakée tanggung jaweueb droe inan. Nyan nyang peureulée tapeugah. Ha, bahwa kemudian ketika lôn na himbauan, bék piléh lé ureuëng-ureuëng nyang ka hana tanggung jaweueb nyoe jeuet seutingkat gubunur dan bupati, nyan tanggung jaweueb lôn. Karena ilôn punya hak untuk menyampaikan ureuëng-ureuëng nyang ka gagal nyan hanjeuet lé tapiléh, hanjeuet lé teurimong. Punya hak ilôn. Ha, nyan punya hak ilôn. Peue mantong jeuet ikait deungon peue mantong jeuet. Lôn ék lôn jaweueb nyan. Jaweueb, kru seumangat Fahrul Razi. Peubuet soe beuhe, beuhe. Peubuet soe beuhe. Ha, jroh, Fahrul Razi nyang ka arti nyoe keuh, meumandum nyoe teungoh tapeubuet nyoe ka beuhe teuh. Ha, nyoe ka beuhe teuh. Ha, deungon tapeubuet lagée nyoe berarti nyoe ka tapeuleumah ureuëng Aceh. Ha, tapi deungon keumampuan droe teuh macam-macam. Meunurot droe teuh. Nyoe ka tapeubuet, nyoe ilôn adalah tugas lôn, lôn ka beuhe. Ha, nyan hana peue, lôn lakée meu'ah, kon makna lôn beungéh droeneuh. Inti jih, nyoe ka lôn peuleumah, lôn beuhe. Lôn ureuëng agam, lôn siap mantong lôn tanggung jaweueb. Ha, ban. Lôn bui lôn ka lôn tuléh sabe-sabe. Ha, hana peue kuatir. Jadi bék jak, meuseu jak peugah nyoe, jak peugah jih. Ha, lheueh nyan peugah haba tok inan, nyan keuh hana beuhe. Telepon lôn. Meunyoe memang ingin jak diskusi lom atau jak teunak lôn, telepon. Hana meudaleh, siap 24 jeuem. Ha, ban. Teungku Syekh ka jeuet piôh bah patai kon vitamin nyan. Ka beutôi nyan, kon vitamin nyan. Nyang lagée nyan syedara lôn, ha, neukalon dari statement-statement. Nyang penting ada neucek ureuëng statement nyan, meunyoe droe ngon droeneuh, na pakat jih kupi, neubi peumahaman bacut-bacut. Tapi bék neupake, sabe lôn peugah. Droe kon na cit, kon na lewat nyan kon deuh neubaca. Neu status jih peue nyang asli peue kon. Keu ureuëng nyang meusti hana göt peugah haba nyan. Neupakat jih kupi. Na tanyong kadang-kadang beutôi ureuëng-ureuëng keucewa. Ha, kon ureuëng nyang kana memang lagée tapike tanyoe. Deungon neubi peumahaman droe, ka sadar kadang. Kadang nyoe keusadaran nyoe kan kadang dari kab di asée baru sadar ureuëng, atau kab di bui baru sadar ureuëng. Tapi meunyoe tapeugah gok-gok kadang hana sadar. Ha, nyan na cit. Ha, nyan mandum tipe-tipe nyan mandum. Hadir, Malaya hadir, ya, Insinyur Wanda. Nyan, hana lôn piôh-piôh. Peue na nyang larang, hana nyang larang, hana teupiôh-piôh nyoe. Oh, hai neudeungoe nyang teubiet-teubiet laju. Ha. Jakarta hadir, Fauzan Rizky, Jakarta hadir. Ha, lanjut, semoga jangan mundur. Ha, Teungku Mustafa, ha, Saifuddin. Jadi, dileumah ureuëng-ureuëng nyang memang geuteupeue kondisi Aceh dan hana kana meusangkut ngon pengkhianat, hana jak mita péng bu bak pengkhianat, sigok tadeungoe haba. Tapi meunyoe mantong na jak mita bu, peureulée bu beungoh, peureulée bu cok uroe, nyan memang wajar. Kadang-kadang, tapi nyan hana wajar cit. Kalau peugah goe contoh asée. Asée mantong, ketika, peue keuh majikan jih yue kab ureuëng seumayang, asée seungab. Ha? Han akan dikab ureuëng seumayang. Nyoe kadang-kadang geutanyoe leubeh pada asée, ijok bu saboh bungkôh. Ijok kupi beungoh, ka tajok bela mati-matian. Nyan ban kadang-kadang tipe-tipe nyang lagée asée, leubeh pada asée. Ha, mudah-mudahan droe-droe nyoe mandum bansa lôn, bék na nyang lagée nyan karakter. Subhanallah. Ha, lôn meudoa bak droeneuh. Kedah hadir, ha, dari Kedah hadir. Nyoe nyang lôn inginkan, maka lôn hana lôn piôh-piôh, bah itamong syedara-syedara droe dari luwa nanggroe nyang ka hék-hék, kadang-kadang na hon keuneuk jak, neujak hana peue, neubuka lé link lagée lôn, lôn bah lôn duek lôn. Lôn ingin lôn sampai-sampaikan nyoe. Kadang-kadang ureuëng gohlom hai geutonton lé berikut jih, geudeungoe langsong. Nyan ban. Nyoe kadang-kadang troh meujeuem-jeuem hana peue. Asai lôn mugreb, oh, nyoe ka mugreb. Ah, hanjeuet dah, hanjeuet lôn paksa cit supaya ka mugreb. Ah, jroh. Keulatan hadir. Oh, ma, nyoe siat ka mugreb. Nyan ban lôn beuh hadir aja, bék lôn teubiet-teubiet lôn peugah haba ngon ureuëng droeneuh. Nyoe adalah keu ureuëng droe, keupeuntengan droe, keupeuntengan bansa teuh, keu bansa tanoh ie teuh, keu keupeuntengan bansa teuh, bahasa teuh, bék sampai gadôh bahasa-bahasa teuh. Nyang bahasa nyang meusyeuhu seutingkat Eropa. Nyang na kamus bahasa Aceh tanyoe. Nyang bék sampai gadôh gara-gara itamong hal-hal nyang laén teuh, dirubah macam-macam. Nyan lôn peugah. Jroh Putra. Ha, jroh Teungku, nyang meunyoe lagée-lagée nyan memang geutanyoe kon nanggroe nyang harôh ikot, nyang harôh bi keureuja Teungku Putra. Nanggroe nyang kheun wali negara harôh tanggong peukeureujan bansa. Neugara harôh tanggong rumoh bansa, neugara harôh tanggong keuseuhatan bansa, neugara harôh tanggong peue lom nyan, peundidikan. Nyan konsep wali nyang tamaksud peujuangan ideologi Aceh Merdeka, syedara-syedara. Hana dijalankan lé awaknyan. Ya, awaknyan peureulée rumoh raya keu awak droe, rumoh oto keu awak droe, mandum jatah keu awak droe, keuseuhatan dipeungeut keu awak droe, mandum keu awak droe. Asai na banjir, ikoh lé hak-hak banjir cok nyan nyang na bak awaknyan inoe. Nyan huköm-huköm peunjajahan. Nyan ban peureulée droeneuh. Cik Ris, Cik Ras, ha. Bacut lôn nak tanyong peujuangan Bang Din Meulimi. Nyan han ék lôn jaweueb langsong sinoe, Teungku, panyang that. Nyang jeulaih lôn, setiap na ureuëng nyang membuka simbol saboh-saboh pembelaan, perlawanan dan seterusnya, geutanyoe teutap tabri dukungan beurangkasoe mantong. Ha, arti jih si Din Meulimi hana salah lôn ka peunah lakukan 5 thon, ijih lam glé hana bri dukungan lé ureuëng, akhé jih treun. Nyan hak jih, kon hak lôn. Karena lôn kon teuntra. Lôn hana kon ureuëng si Din Meulimi. Lôn ureuëng Aceh nyang mandum keu aneuk bansa lôn até. Ha, ban, keu bandum até. Hana lôn kana ini kan. Ka jroh, ha, Bang Jaib, Arab hadir, Arab hadir, subhanallah. Assalamualaikum nyang di Arab. Terus seumangat. Ha, Olo Bling. Ha, nyan ureuëng-ureuëng di luwa nyan, kira-kira droeneuh na cara neubri dukungan-dukungan keu aneuk bansa, hanjeuet neuwoe droe, neukirém keu ureuëng-ureuëng neupeucaya bak keuluwarga droeneuh, neukirém biaya-biaya bacut umpama jih bék keu lôn, neukirém biaya bak keuluwarga-keuluwarga droeneuh mandum, agar beujeuet ijak. Ha, ban nyang na hubungan keuluwarga droeneuh neukirém dan neubri masukan keu ureuëng-ureuëng nanggroe meunyoe droeneuh hana trok. Meunan cit di Malaya, meunan cit syedara-syedara lôn, bék sagai weueh-weueh sagai. Ha, singoh akan geutamah rezeki lé Allah. Neujok keu ureuëng nyang droeneuh peucaya di daerah-daerah nyan, minimal keuluwarga dan rakan, seumoga tujuan bijak, oh, até lheueh neujok hana ijak, teunyata singoh bék neujok lé. Ha, nyan meunan cara ijak. Ha, bék awai that tapike brok. Tapike nyang göt laju. Ha, jadi meunyoe na keumudahan, nyoe mantong panyang watée, nyang di luwa nanggroe ék na raseuki, di Arab apalagi nyang péng rayeuk nyan, di Eropa péng rayeuk dum nyan. Ha, jok keu aneuk bansa nyang kira-kira, nyang tong droeneuh, turi droeneuh, ha, kirém laju dana-dana bacut hana meudaleh. Lôn peugah bék neukirém bak lôn. Ilôn ék lôn jak keudroe. Hana payah péng lôn ék lôn jak keudroe. Tapi ék sidroe lôn ék lôn jak. Ha, ék lôn woe ngon peusawat ék lôn jak sidroe. Jadi hana na, bék na boh pikeran keu lôn. Cuma meunyoe na untuk ureuëng nyang koordinir masalah anggaran nyan untuk persiapan peue-peue kadang bak nyan, nyan jeuet neubantu. Ya. Salam Abu dari Aceh Timu, Saiful Langsa, jroh, nyang lagée nyan. Nyoe siat teuk Teungku lôn lakée meuáh karena di teumpat lôn nyoe maghrib poh 6. Poh 6 10 menit. Atau poh 6 15 menit. Nyan lôn lakée meuáh. Lôn, nyoe lôn karena lôn kon beurada di Aceh, kon jak musöm-musöm. Karena nyoe kondisi corona hanjeuet tawoe beubaih, berarti geutanyoe taduek beurangkapat jeuet. Nyang penting pikiran hati teuh u nanggroe teuh, teuntang bansa teuh. Bék fitnah-fitnah lé gob tu. Oh ini, oh itu. Jadi na cit ureuëng nyang mungkin ka duek inoe, ka duek keudeh, hana pike nyang beda lom. Jadi beutatu'oh seumike. Bék enteuk peue geupeugah, gobnyan pih kon, nyan bahasa. Nyan keuh peuleumoh-peuleumoh ureuëng tu. Salam dari Aceh Jaya, subhanallah. Enteuk neutuléh lumbôi lôn, neujok lumbôi droe, neupeugah awak droe padub na, tapi nyang bék neupeugah toh péng, nyan bék. Meunyoe nyan neupeugah, bék neutelepon jeuet cit, karena lôn hana kon lôn peumimpin, lôn kon ureuëng gubernur, lôn kon ureuëng bupati dan seterusnya, lôn hana anggaran-anggaran nyan. Jadi bék salah link watée neupeugah nyan. Ha, ban. Meunyoe neupeugah bak lôn hanya untuk neubri seumangat, lôn ka na 10 droe Teungku. Nyoe kamoe wilayah nyoe neupeugah, agar beutambah seumangat ureuëng-ureuëng laén dan neupeugét bak status-status droeneuh, ha, bahwa uroe nyoe tanggai 26, u mandum hana peurintah hadir, hana peurintah gob. Hadir keudroe teuh peugah lagée lôn, lagée neudeungoe bak seuruan lôn nyan. Nyan nyang jeuet lôn peugah. Jadi Teungku Putra, lôn lakée meuáh hana, ka lôn phom, hana neupeugah droe laju-laju nyan laju-laju, lôn ka lôn teupeue keuadaan droe di Aceh memang hancô that. Tapi insya Allah bansa lôn kon bansa meulamiet. Ha, bansa lôn kon bansa meugadée. Tieb-tieb ka geubuka udeb lé Allah, teutap na cara. Cara peuudeb keuluwarga na cara, hanjeuet tajak u glé tajak u laôt, hanjeuet tajak u laôt tajak meukat, hanjeuet tajak meukat, tajak kiban-kiban nyang sifeuet jih kon buet-buet meulamiet. Nyan le that cara. Ha, nyan syedara-syedara lôn. Saiful Langsa. Göt nyoe teungoh siaran langsung, hanjeuet lôn confirm lom. Jadi eunteuk akan lôn confirm, lôn duek lheueh seumayang-seumayang, nyan siat teuk meunan azan lôn deungoe, meunan lôn piôh ju, berarti 2 jeuem. Lôn lakée meu'ah syedara-syedara lôn. Jadi mandum saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum. Saleuem weueh até lôn keu droeneuh mandum. Saleuem droeneuh hana keureuja, weueh that até lôn, weueh keu droeneuh mandum. Thon kan yatim janda, weueh that até lôn. Dan keu TNA GAM dan TNA, weueh that até lôn. Tapi lôn gohlom bisa berbuat lagée harapan droeneuh. Nyoe kheueh nyang mampu tapuat saban-saban nyang beuingat. Lôn hana keureuja cit lagée droeneuh, tapi lôn akan lôn mita cit cara droe lôn. Keu untuk lôn peuudeb aneuëk lôn, lôn peuudeb keuluwarga lôn, teutap lôn mita nyan. Bék dosa ngon Allah, teutap harôh tamita. Ha, ban. Tapi keutika lôn han lôn bantu droeneuh, kon berarti lôn hana lôn bantu. Kon lôn ureuëng nyang posisi wajéb meubantu. Tapi meunyoe lôn mampu lôn bantu, mampu watée lôn jeuet kupi, lôn jeuet bi kupi, nyan nyang jeuet mampu lôn. Keutika lôn hana mampu laén, nyan berarti lôn hana kuasa keunan. Keucuali lôn umpama jih soe na posisi nyan, nyan meunyoe lôn hana bantu, berarti nyan teumasok ureuëng-ureuëng nyang zalim. Nyan jeuet. Nyan syedara lôn. Saleuem dari Pidie. Ha. Jroh mandum, meunan lôn deungoe azan, lôn piôh laju. Nyoe keuh maka jih lôn saleuem-saleuem peumulia keu droeneuh. Ha, eunteuk nyang kureueng, meunyoe na watée, neutelepon lôn. Ban hana watée lôn, kadang-kadang teungoh lôn seumayang, teungoh lôn pajoh bu, teungoh lôn peue kadang, eunteuk akan lôn ulang lôn telepon droeneuh. Nyan ban cara neuh. Nyan ban cara, bansa teuh harôh beusaléng tabi peumahaman. Bansa teuh harôh beutôi-beutôi tahargai. Ha, ban. Nyan ban syedara-syedara lôn mandum. Neuingat, lôn kon peumimpin droeneuh, pakon lôn ulang-ulang, bék salah seumiké. Lôn adalah saban lagée droeneuh, uroe nyoe peumimpin na kheueh almarhum Teungku Muhammad Hasan di Tiro, na kheueh Panglima Teuola almarhum Teungku Abdullah Syafi'i. Nyan beuneumat oleh droeneuh. Nyan nyang jeuet ka takheun peumimpin uroe nyoe. Laén-laén nyoe teumasok soe-soe lôn hanjeuet lôn peugah, keucuali droe-droe nyoe, umpama jih na nyang jeuet meurasa peumimpin dan ulama nyan gurée geutanyoe, nyan nyang wajéb tapeumulia. Ureuëng chik geutanyoe nyan wajéb tapeumulia. Nyan nyang jeuet lôn bi peumikiran lôn. Kadang-kadang tuwoe lôn peugah, kon berarti lôn hana lôn peugah, kareuna teungoh tafokus nyoe, tafokus untuk tameusaboh droe, untuk seumoga geutanyoe beudaya meuramin keunoe ban Aceh. Tahitong laju tanggai 26 buleuen 3 uroe meuramin. Ha, uroe meuramin ramé-ramé. Ha, nyan nyang peureulée lôn peugah, syedara. Ha, jadi nyoe keumudian, live nyoe na kheueh, keumudian sigoe minggu mungken lôn piôh, kareuna itamong uroe Jumat ngon uroe Minggu. Jumat ngon Minggu barô lôn peugöt live lom. Teuk lôn peugöt bak status. Ha, peue keu jadeh kadang lôn pun lôn peugah lôn piôh, peurmintaan ureuëng le, lôn peugöt lé lom teuk. Walaupun uroe-uroe Rabu kadang bisa saja. Nyan mandum kan lôn bi thée, lôn bi thée bak droe. Maka meunyoe memang na meurasa ingin neuikuti, beuseuring-seuring neukalon bak status. Ha, nyan keuh sinan teuk jeuet, jadi beucarông tanyoe, bék siat teuk tanyong di bak lôn. Ha, jadi tanyoe na ureuëng ka canggih nyoe, jeuet tacek. Ha, jeuet tacek bak status, bak ini, bak itu, nyan jeuet. Jadi meunyoe peureulée neutelepon lôn, neutanyong atau neubi masukan-masukan, pikiran-pikiran droeneuh, atau kiban-kiban, nyan nyang peureulée neutelepon. Bék neutanyong pat droeneuh, pat posisi droeneuh, nyan hana that peureulée. Ha, nyang peureulée nyoe nyang uroe nyoe tanyoe kiban cara, walaupun di Arab sekalipun bisa beutroh geuwoe. Walaupun di pat mantong beutroh geuwoe bak tanggai nyang tamaksud. Nyan nyang jih tabahai, nyan cerdas ureuëng. Nyan ka na wawasan cara seumiké. Ha, bék bacut-bacut pat droeneuh. Ha, pat ini, pat itu. Nyan model-model nyan, teumanyong nyan konsep lama. Nyan sangat gaya-gaya nyang harôh tarubah bacut-bacut. Tapi kon berarti lôn kheun keudroe nyoe. Nyoe lôn bi masukan. Karena uroe nyoe ka canggih. Ha, ban ka canggih, jeuet neucek lôn pat beurada, jeuet neucek. Ha, jadi nyoe Alfaris. Ya, semangat Alfaris. Ya. Very good, be happy. Jadi nyang keu lagée-lagée nyan, syedara-syedara lôn mandum, nyoe tujuan tameusapat droe, tameusaboh droe, tameusyedara-syedara lom. Tapeugöt tanggai 26 Teungku Alfaris, tanggal 26 buleuen 3, tajak tamasya, ilôn hana muphom Teungku Alfaris meusigoe pih gohlom. Jeuet tameurumpok iban Aceh nyan. Atau soe laén-laén nyang hantom meurumpok, hadir laweueng, subhanallah, nyan gampông lôn. Jadi, nyan mandum geutanyoe saléng tarumpok, tanggap tameurumpok silaturahmi. Seulangkat rumpok silaturahmi, tapi tujuan ka lôn peugah. Ha, nyan lagée nyan syedara-syedara lôn, Dika, Raja Afkar, dan Suruji Toki, Abon ABM. Dan na peulilô ada lôn peugah, memang hana lôn peugah bagah-bagah aju nyan. Arti jih, kadang-kadang ban meutheun haba lôn teuk na ureuëng lewat hana geupeugah sapeue kira. Lôn peugah aju-aju. Nyang tujuan adalah meutanyoe tameusapat droe teuh. Geutanyoe bak tanggai 26 uroe meuramin, uroe jak teumasya buleuen lhée nyan. Ha, nyan beumeukumpôi tameudoa beumeujuta tu, beu di luar target awaknyan, beu di luar seumike awaknyan, bahwa peugah anet mungken awak jak ureuëng sidroe tampéng. Nyan basa pasi na. Nyan pasi na akan dipeuleumoh droe, bah jak awaknyan tok. Nyan pasi na. Maka tameudoa bak Allah. Meunyoe ka kheun Allah kun fayakun, maka akan troh ramé di luar dugaan manusia akan troh. Nyan umat basa, insya Allah. Ha, nyang jeulaih tanggai 23 hana robah. Sampai buleuen 6 hana robah. Oh, hana troh bebe troh. Akan tameurumpok. Oh, troh 10 droe, 10 droe tarumpok. Tapi Allah leubeh teupeue. Meunyoe ka neumeusapat ureuëng droe mandum, ka lôn peugah, Allah han akan geujok rahmat dan nikmat keutika geutanyoe hana useuha, Teungku. Meunyoe geutanyoe taseungab droe teuh, nanggroe dicok lé gob, kadang-kadang peurumoh dicok lé gob, nyoe hana tajaga, syedara lôn. Nyoe nyang teujadi dalam kondisi uroe nyoe, syedara lôn. Nyoe beuingat ulôn nyoe. Ha, jadi bék sampai di Aceh nyoe teujadi keumungkaran luar biasa. Assalamualaikum. Nyoe hana sempat lôn baca untuk lôn mengenangkan kepada syuhada, ka lôn deungoe azan. Tapi neubaca keudroe maséng-maséng lagée nyang ka lheueh lôn tôb biasa-biasa. Teutap taingat kepada syuhada nyang ka tinggai geutanyoe. Taingat, ingat mandum, ingat mandum, meudoa lagée jeuet droeneuh. Nyang lagée nyan syedara lôn, lôn lakée meuáh, harôh lôn beurakhé, berarti malam teuk hana lé, nyoe inoe siat, neuulang-ulang neunonton, nyang jeuet neusipleuk-neusipleuk aju. Beuh, ka jeuet lagée nyan, deungon tabaca cit Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Merdeka, merdeka, merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.